Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini beddemma neɣ direct spécial n wass-akini n 11 yebrir 2021. Akken twalam, nuɣal-d, mazal-aɣ d imɣaren, mazal-aɣ nuɣal-d, neṭṭef le vieux youtubeur est là, nuɣal-d i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra isallen ɣef wayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, isallen d'intérêt public, u diɣenni ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akken teẓram, ad turar tameddit akini, deg yiḍ akini, ɣef 8 n yiḍ, nettat akked terbaɛt n Merruk, i umi qqaren RS Berkane, neɣ Nahḍat Berkane, neɣ Renaissance de Berkane s tɣumit. Surfet-iyi. Donc, ad turar u condamné la JSK, vraiment, tettwaḥres s waṭas bac ilaq ad terbeḥ, ad terbeḥ. Acuɣef? Acuɣef? Axaṭer Coton Sport ass-akini terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 1 zdat Napsa Stars, d timlilit i d-yellan tameddit akini, tfuk tessuli akkagi tura, d ayen yeǧǧan Coton Sport attan deg umkan amenzu, donc deg umkan amezwaru, s 9 tneqqiḍin. La JSK ilaq-as tesɛa 5 tneqqiḍin, ilaq ad terbeḥ, mulac, axaṭer umbeɛd ad terzu ar Coton Sport, ad terzu ar Coton Sport, ma yella Coton Sport ad turar yid-s ass n 21, donc, n yebrir akini, ma terza ar dinna avec wid Coton Sport, ad teḥwiǧ au moins taneqqiḍt bac ad tefru tamsalt la qualification. Donc, ilaq la JSK ad terbeḥ u ad tɛeddi ar zdat. Tamsalt akka d-tesbin tura amkan wis sin, le qualificatif, donc ad yili gar la JSK akked RS Berkane. Voilà, d wakini, d takini i d tamsalt n tmeddit akini, normalement, ilaq ad terbeḥ la JSK. Ad nuɣal ar wayakini, uqbel kan akini ad d-xebbreɣ i tikkelt nniḍen, malheureusement, ass-agi diɣenni tameddit akini, yettwaɣlaq ubrid n Lwad Ɛisi, d ayen i d-confirmi radio n Tizi Uzzu di la page Facebook-ines, yettwaɣlaq ubrid, ur neẓri ara ma yella d ḥedd ibaxixen n ubrid yeḍran, un accident, akken abrid iɛeddan, neɣ imahat d imezdaɣ diɣenni, bac ad cetkin, bac ad ḍelben izerfan neɣ iɣeblan-nsen ad sen-t-kksen, ɣelqen abrid, d ayen ay yeǧǧan ixeddamen ad ilin ɛyan msakit, ad uɣalen ar yixxamen-nsen, ad yettwaɣleq ubrid, ad rjun, ur teẓriḍ ɣef acḥal ad fetḥen diɣenni, akken teẓram mi yebda diɣenni lḥamu, ma tebɣam ad d-twalim dɣa, ad wen-ssekneɣ kan l'image n temdint n Tizi Uzzu, amek i d-tettbin ass-akini, yella lḥamu, yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, donc, yettili akkagi, mačči d ḥma ameqqran akk-ya, meɛna yeḥma lḥal. Voilà, donc, qqleɣ-d spécialement bac ad d-nawi akkagi. Ass-akini, aṭas n temliliyin ara d-yilin di lmend n teqbuct n la CAF. D acu n temliliyin akini? Tamezwarut, nniɣ-awen Coton Sport terbeḥ 5 yiswiyen ɣer wayeḍ, ɣer 1, ɣer 1, 5 yiswiyen ɣer 1 zdat n Napsa Star. Tarbaɛt n Kana, n Kana terbeḥ 1 yiswi ɣer 0 zdat n Namungo. N Kana yakini, normalement, terbeḥ le groupe D. Le groupe D, anda tella Raja Casablanca, attan deg umkan amenzu, s 9 tneqqiḍin. Pyramids n Maṣer, normalement, tesɛa 6 tneqqiḍin. N Kana tesɛa ula d nettat akkagi tura 6 tneqqiḍin. Leɛbent tlata temliliyin kan, gar-asent leɛbent tlata temliliyin. Donc, voilà, ula di le groupe akini, ur iban ara mliḥ amek ara ifak. D acu nniḍen, anta diɣenni ara yilin, d acu les matchs n wass-akini? Donc, Coton Sport, akka wen-id-nniɣ, terbeḥ. Orlando Pirates ad turar ɣef 6 n tmeddit akked Ahli Benghazi. CS Sfaxien ad terzu ɣur-s l'Étoile du Sahel. Sṭif ad terzu ɣur-s Enyimba, Enyimba ad turar donc ɣef 8 n yiḍ, comme la JSK. D'ailleurs, les deux matchs ad ɛeddin di tilivizyu Lezzayer en duplex, akken qqaren. Umbeɛd tella la JSK, akka wen-d-nniɣ, ɣef 8 n yiḍ. U les Pyramids akked Raja Casablanca ad d-tili diɣen ɣef 8 n yiḍ. Donc, voilà, les groupes, le groupe A, ɣef uqerruy-is tura akkagi d Enyimba i yellan ɣef uqerruy-is. Malheureusement, Sṭif attan deg umkan aneggaru. Orlando Pirates deg umkan wis sin s 5 tneqqiḍin. Al Ahli Benghazi deg umkan wis tlata s 4 tneqqiḍin. Ma d Sṭif, yiwet tneqqiḍt kan i tesɛa. Akken teẓram, akka wen-t-id-nniɣ, la JSK, donc Coton Sport attan deg umkan amenzu, sin ɣer-s la JSK s 5 tneqqiḍin deg umkan wis sin, Berkane attan deg umkan wis tlata s 4 tneqqiḍin, d taki le danger ɣef la JSK, Napsa Stars attan deg umkan aneggaru s yiwet tneqqiḍin. Di le groupe wis tlata, CS Sfaxien, d 5 tneqqiḍin i tesɛa deg umkan amenzu. L'Étoile du Sahel, akka tettwalim tirebbuyaɛ n Tunes ulint mliḥ ar zdat, deg umkan wis sin s 4 tneqqiḍin, yezmer lḥal ad qualifient tis snat. Umbeɛd tettabaɛ-d terbaɛt n Cerraf s 4 tneqqiḍin, u d Salitas s 3 tneqqiḍin. Di le groupe wis rebɛa neɣ le groupe D, aniwa i yellan? D Raja Casablanca, akka wen-t-id-nniɣ, Pyramids deg umkan wis sin, Kana deg umkan wis tlata, Namungo deg umkan wis rebɛa. Voilà, ad netbeɛ akk ayakini deg yiḍ akini, ad nili srid, lweqt i ara d-yili le match, normalement, ad d-nini, ad nexdem en direct, anda ad netbeɛ, anda tzemrem ula d kunwi ad d-commentim d acu i d-iḍerrun di la Coupe de la CAF, u diɣen ad tili d tagnit ad d-nawi ɣef ayen nniḍen, ayen icudden ɣer terbaɛt la JSK, l'équipe, la FAF, akken teẓram, tettheggi bac ad tili l'Assemblée Générale extraordinaire, anda ad xeyyren aselway ajdid deg umkan n Zetchi. Donc, ad d-nawi fell-as diɣenni, axaṭer akken teẓram, ḥaca weḥd-s ara d-iqeddem iman-is di les élections-agi. Ttwaliɣ le, amek i s-qqaren, le direct cwiya ẓẓay, la connexion ẓẓayet cwiya, ur ẓriɣ ara acuɣef, ma yella d abɛaḍ i d-iceyɛen, amek i s-qqaren tura, tura d nekkni kecmen-aɣ iɣeblan, imi tella une taupe, une taupe quelque part, ttxezzireɣ akka ad waliɣ une taupe, ur ẓriɣ ara ma tella une taupe neɣ ara ɣ-d-ikecmen ɣer le système-nneɣ, bac akkenni ad aɣ-iɛekker diɣenni, j'espère la taupe-agi ad truḥ mebla ma nesker diɣenni herwel, voilà. Akka yekcem-aɣ lweswas ula d nekkni, ha? Voilà. Donc, d acu ara wen-id-iniɣ, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka, dans l'immédiat, ɣef temsalt n la JSK. Tettheggi la JSK, bien sûr, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen s wudem unṣib, teqqar belli, amek i s-qqaren, asleɣmay Denis Lavagne yekkunvuki-d 20 les joueurs, d acu 18 kan ara retenir di 20 joueurs, yesdukkel-iten-id, une mise au vert di la résidence le club, akken teẓram la JSK tesɛa une résidence, neɣ tekra une résidence dakini di, amek i s-qqaren, daki tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, deg umkan, yiwen n lbâtiment d-izgan i tama iwumi qqaren zik les Chalets. Donc, iconvoqué-d Denis Lavagne, Benbouṭ, Hadid, wikini d les gardiens, akked Remḍan, umbeɛd Mebarki, Kerrum, Neccaṭ, Cixi, Ben Crifa, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Cayra, Lɛurfi, Uqasi, Ben Ɛebdi, Ḥemrun, Ben Sayeḥ, Buleḥya, Ṭubal, Gludi akked Nezla. Pratiquement d wikini i iwulfen ttikin-d di temliliyin. Neḍmeɛ la JSK, la JSK neḍmeɛ quand même ad terbeḥ ass-akini. C'est très important bac ad as-qualifier ma tebɣa ad tkemmel, mulac ma texdem match nul neɣ ad s-iṣɛeb s waṭas. Akken teẓram, ad turar contre Sṭif ass n 15 yebrir akini, syin akin ad terzu directement ɣer Lkamerun, anda ad turar timlilit-ines nettat akked, donc, akka d-nenna, nettat akked Coton Sport, normalement, ass n 21 akini, ass n 21 yebrir akini ideg i nella. Yeqwa le programme ɣef la JSK, mais mačči ḥaǧa nettat, u ad si Rebbi, sɛant akkit iɣeblan di yebrir akini, les matchs retard ilaq ad turarent merra, nettwali, ama d CRB, ama d tiyiḍ, ma tebɣam ad d-fkeɣ kan CRB, d acu les matchs i tesɛa. CRB ad turar ass n 16 akini, nettat d Magra, deg unnar n Magra. Umbeɛd ad terzu ass n 20 ɣer Burj Buɛrariǧ. D Remḍan diɣenni ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Umbeɛd CRB ad d-terzu ɣur-s la JS Ṣawra, ass n 25, wass n 30, ad turar nettat d l'USMA, un match très fort, très, très, très important. Lmuludya n Lezzayer, nettat tesɛa ass n 16 akini yiwen n match di Skikda, umbeɛd ad terzu ɣer Burj Buɛrariǧ, umbeɛd ass n 25, ass n 30 ad d-terzu ɣur-s Magra. Voilà, donc, ma d Sṭif tesɛa le match contre Skikda ass n 25, u tesɛa le match contre JSK deg unnar n Sṭif, ass n 15 akini, akka t-id-nenna. Voilà, donc, tcudd akkit ɣef trebbuyaɛ, mačči ḥaca la JSK, mais tcudd akkit fell-asent. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ dans l'immédiat, nniɣ-awen, wid imahat ara d-iruḥen ɣer Tizi Uzzu neɣ ar tura mazal ur d-confirme ara, waḥed ad s-nini 36 dqayeq akka iɛeddan, i d-confirmi la page web neɣ n radio n Tizi Uzzu, tenna-d la route nationale 12 teɣleq dima di tama n Wad Ɛisi, Wad Ɛisi, dinna i d-ttemlin akk iberdan, lḥaqiqa, imi ara d-teffɣeḍ kan seddaw la trémie-nni, dinna généralement yetteɣlaq ubrid, umbeɛd wid ara d-iruḥen ama di Micli neɣ di tamiwin nniḍen, donc, tifust, imi ara terzuḍ ar dihina, deg ubrid akini, Micli, Larebɛa n At Yiraten, neɣ deg Ɛeẓẓugen, akked tamiwin-ina tamayin, ma yeɣleq ubrid dihina, ur tesɛiḍ ansi ara tekkeḍ. D acu tzemreḍ ad d-tekkeḍ, Tamda, Tamda ad d-truḥeḍ ɣer Tala Ɛetman, Tala Ɛetman ad d-teffɣeḍ ɣer ubrid nniḍen d-isruḥun di Makuda, di tama nniḍen akkit, i d-ittruḥun dihina, di Tigzirt, tteffɣen-d ar dakini, ar wemkan imi qqaren le pont de Bougie. Tzemrem ad tɛeddim syenna, mi iḍul ubrid aṭas, c'est vraiment embêtant, akken s-yenna winna, c'est embêtant, mais akka. D wakini, d waki ccac, Allah ɣaleb, d taki d lḥala-nneɣ, tteɣlaqen iberdan, acu ad d-iniɣ. Donc, ad nuɣalet, ma tebɣam, tameddit-akini, ad nuɣalet ɣer le match-akini, wa d-nawit ɣef wayen nniḍen, akka teẓram, la Coupe de la Ligue, ad d-smektiɣ kan, d asmekti diɣenni, puisque c'est l'occasion, donc ad yili un tour préliminaire gar Lemdeyya akked Cclef, Nnehd contre Ɛin Mlila, Burǧ Baraj akked Muludya Wehran, Maga akked Constantine. Akken teẓram tirebbuyaɛ i d-ittekkin di les compétitions africaines, JSK, CRB, Lmuludya akked Sṭif, ur d-ikkant ara i le tour préliminaire akkenni. Donc, nutenti direct i les huitièmes de finale. Relizane ad turar nettat akked win ay irebḥen timlilit n Burǧ Baraj d Muludya Wehran. Sṭif ad turar contre Lwidad n Tlemsan. Le Biskra akked le PAC Paradou. JSK ad turar nettat akk d terbaɛt ara irebḥen timlilit n Nnehd akked Ɛin Mlila. U dakini di Tizi Uzzu ara urarent. Voilà, ma d Belɛebbas ad turar, ad terzu ar yiwet tin ara irebḥen timlilit l'Olympique Mdeyya akked d Cclef. L'USMA MCA, d taki d le match très fort, les huitièmes de finale. Akken teẓram, l'USMA d l'MCA, snat trebbuyaɛ yettemxaṣamen aṭas, ama d les supporters, ama d les joueurs, ama d les dirigeants, yeqwa winat, yeqwa ddeḥ-is i le match i d-yettilin gar Lmuludya n Lezzayer akked l'USMA. CRB nettat ad turar timlilit, tin ara irebḥen timlilit Magra akked Constantine, ma d Ṣawra ad turar nettat la JSM Skikda. Donc, d wikini akkit i d match ara d-yilin. Ad d-iniɣ tanemmirt i wid i d-yeqqimen yid-neɣ dakini, lbaraka f leqlil, akken qqaren s taɛrabt, JS Amaziɣ, azul, Naṣer Ayt Ḥsen, tanemmirt, vive JSK, bien sûr, Ṣaleḥ Ben Ḥmed, azul a Ṣaleḥ, azul i Nadir Tala, yenna-yaɣ-id ad nexṣer yiwen yiswi ɣer ulac, ur nesɛi ara l'équipe, ilaq ad nehder ṣṣeḥ. D ṛṛay-ik, d ṣṣeḥ. Nekkini d acu i d-nniɣ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est relatif, ma k-id-iniɣ, ça ne veut pas dire vraiment akkagi, mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ nekkini, Zidane UK yenna-d, on va gagner avec un score large, twalaḍ, nebḍa, kul yiwen amek yettwali. Nekk kukraɣ, d acu i kukraɣ? Kukraɣ RS Berkane, asmi i terza la JSK ar dihin ad turar, icebba-d Rebbi ur turar ara mliḥ exprès. Tefka-d udem am akken c'est une équipe teshel, wi ɛeddan yezmer ad tt-yerbeḥ. Donc, turar, icebba-d Rebbi d la comédie i xedmen. Ur uraren ara mliḥ, ur ten-ḥrisen ara les entraîneurs-nsen, bac akken imi ara d-ruḥen ad uraren dakini, ad d-sseknen le jeu, le vrai jeu i sɛan. Donc, il faut faire très attention. Icebba-d Rebbi ad leɛben mliḥ ass-akini, dakini deg unnar umenzu n novembre. D acu kan, la JSK, ça dépend tura. Ncallah kan, ncallah ad leɛben au maximum. Ncallah ur d-tḍar ara l'influence, lehdur i d-yellan akkit ɣef l'équipe. Mbeɛd imi, akken teẓram, ḍelben les salaires-nsen, yeffeɣ-d wawal qessiḥen fell-asen, tessaweḍ yiwet la page, tewwi-d awal, tenna-yas win ur kunṭan iruḥ ad iruḥ, yerfed lqecc-is ad iruḥ. Tayeḍ, t'accusé belli llan imyuraren uffiren daxel, ttmanipulin d laptop, ssufuɣen-d lexbarat, et cetera, et cetera. Donc, Ncallah kan ur ten-ikcem ara lweswas, ad dafɛen ɣef la JSK, umbeɛd izerfan-nsen d ass-nsen ad t-awin, melmi i ilaq ad t-awin, ad t-awin, d lḥeqq-nsen diɣenni ad ṭelben idrimen-nsen. D waki kan i nezmer ad t-id-nini, ur neṭṭewwil ara lhedra, d asmekti kan i bɣiɣ ad t-id-smektiɣ. Voilà. Wali Gizul yenna-d azul fell-ak a gma, azul Gizul, voilà, ncallah, winnat JSK Amaziɣ yenna-d ncallah ad nerbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, ncallah. Zen Transport yenna-d c'est un match serré, d ṣṣeḥ, sɛiɣ lḥeqq, c'est un match vraiment serré. Voilà. Cawniniɣ, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, le micro ata je l'ai ouvert, wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ dakini ad neqqim yid-s, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit akini, ad d-tinim d acu i tettwalim deg-s ass-akini, amek i twalam ad tɛeddi, d acu i tettmennim diɣenni deg-s. D acu kan, nniɣ-as niqal ad d-nawi la revue de presse. La revue de presse n wass-akini, y a pas grand chose, men ɣir les déclarations i d-yeffɣen, les joueurs, wara yuraren, wara yuqmen, les polémiques-nni gar yimḍebbren akkit, ur sen-fkan ara ineɣmasen neɣ imeɣnasen, iɣmisen, les journaux, donc ur fkan ara azal aṭas i les polémiques i d-yettilin, ama di les vidéos, ama d les plateaux i d-yettilin ɣef wayen yeɛnan la JSK. Uddren-d kan tirza i yexdem Crif Mellal ɣer Ɛin Lḥemmam, ɣer Micli, yerna diɣen tirza ɣer Abizar, anda yemlal les supporters, yeqwa-d, donc yeqwa-d wawal dinna. D acu, wwin-d kan une petite information, walaɣ-tt di compétition neɣ le buteur i d-wwin ayakini, donc wwin-d fell-as, ataya iruḥ, il a expliqué lḥala n la JSK ɣer wanda tewweḍ. D aya kan i nezmer ad t-id-nini tura dans l'immédiat. Anwi d-ikecmen, Gizul yenna-d c'est des KDS a gma, qui fait tous les pour détruire la JSK. D acu ara k-id-iniɣ a Gizul, awal-agi n KDS kerheɣ-t, axaṭer ula d nekkini sṭaɛin-iyi-t-id i tikkelt ar tayeḍ, ur neẓri amek, am moi fkan la carte d'identité akkagi, ad d-inin meqqar ad d-nawi lḥuquq, akken sinna akkenni winna. Voilà. Ɛmer Ɛmer yenna-d azul a Dda Muḥend Saɛid, victoire JSK, ncallah, Ɛmer. Ṣalaḥ Ben Ḥmed, a monsieur Nadir, yerra-yas-id i Nadir, i d-icba Rebbi. Je pense que vous n'êtes pas un vrai supporter de la JSK, tous mes respects, voilà. Voilà, umbeɛd Gizul yenna-d taqbuct ad t-id-nawi, a Mass Saɛdi, ya baba ccix, akken ttɣennin taɣect-nni i d-yettilin. Voilà. D acu nniḍen, voilà, globalement, d ayen kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ dans l'immédiat, akken teẓram, la FAF tettheggi bac ad tessali yiwen uselway akked, yeɛni, avec le bureau-ines, le bureau fédéral, n la FAF, ass n 15 akini, waqila kulci yefra, uqbel lvuṭ kulci iban, yiwet la liste kan, yiwen candidat, donc pratiquement timsal frant, u balak même, akken s-yenna winna, imahat wamara même pas l'Assemblée Générale, ad ruḥen ad refden ifassen-nsen, u tefra, dayen, xeyyren-d pratiquement anwa ara yuɣalen, c'est le PDG, le PDG n CRB, donc Mass Lamara, normalement, d netta ara yuɣalen d aselway, voilà, d aselway n, surfet-iyi, d aselway n la FAF i d-iteddun à partir du 15 d asawen. D'ailleurs, iḍelli, yeffeɣ-d une information anda i d-confirmin la FAF, tconfirmi-d belli yiwet la liste kan qui a été validée, ma tebɣam ad wen-d-ɣreɣ akka ciṭuḥ le texte exact i d-tessufeɣ la FAF, voilà, AG de la FAF, les dossiers retenus par la commission de candidature. Donc, ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la FAF, nnan-ak la commission de candidature, donc, i d-txeyyer l'Assemblée Générale de la FAF le 5 avril. Donc, twala ass n ssebt akini les dossiers de candidature, yeffeɣ-d belli les dossiers i d-ṭṭfen d Mass Carfeddin Ɛmara, président du CR Belouizdad. Donc, les postes du bureau fédéral ara d-yekkin yid-s, Mohamed Maouche, représentant de la glorieuse équipe du FLN et membre de l'AG de la FAF. Mouldi Aïssaoui, c'est un membre de l'AG, ex-président de la FAF et ancien ministre de la Jeunesse et des Sports. Monsieur Rachid Gasmi, ex-membre du bureau fédéral sortant et représentant de la JS Saoura. Ɛmer Bahloul, wakini yexdem un rôle important i la gestion n la FAF iɛeddan, akked Baci, donc netta d président de la Ligue régionale de football d'Annaba. Yassine Ben Hamza, président de la Ligue régionale de football de Saïda. Mohamed Ghouti, président de la Ligue de football de la wilaya d'Oum Bouaké. Madame Lawati Nassiba, représentante de la Ligue nationale de football féminin. Monsieur Hakim Medden, d acu, il est représentant de la JSM Béjaïa, hein, mačči JSK ḥader ur d-tinim. Rachid Oukali, président de la Ligue de football de la wilaya d'Alger. Monsieur Djilali Touil, président de la Ligue de football de la wilaya de Chlef. Umbeɛd, les postes de membres suppléants, llan sin, Slimane Yamani, président de la Ligue de football de la wilaya de Bachar, akked Madame Fadila Chachoua, présidente de la Ligue de football de la wilaya de Boumerdès. Nnan-ak dernier, pour le reste des dossiers, dont celui pour la présidence de la FAF, à savoir Monsieur Mansour Beldjoudi, rejeté car ne faisant pas partie de l'Assemblée générale. Les candidats ont droit d'introduire un recours auprès de la commission de recours, composée de membres Nasser Sultani, président de la Ligue de football de la wilaya n Tbessa, Azouz Negresh n Boussaada, Abbas Morsli, l'USM Belabbas, les membres suppléants de Salim Rahayi akked Kamal Samra, yiwen n Skikda, wayeḍ la Ligue de wilaya n Sṭif. Donc, tura nnan-ak les recours ad d-ilin à partir uzekka, alamma d minuit. Xas yeɛni le confinement. Donc, umbeɛd l'étude des recours ad d-yili ass n 13, et publication de la liste définitive des candidats éligibles. Ass n 15 ad d-tili l'assemblée générale élective. Donc, nnan-ak, les membres de la commission de candidature ont demandé au secrétaire général de la FAF de décaler l'horaire de la tenue de l'assemblée générale à cause du ramadan. Ce dernier n'a trouvé aucun inconvénient à accéder à cette demande. Voilà d acu ara d-yilin di la FAF pratiquement, donc, akka d-nenna Mass Carafeddin Ɛmara, apparemment d netta ara iɛeddin. Drus, ulac wi d-yennan belli les membres de l'Assemblée Générale ad ilin contre, yeɛni ad votin ur t-qebblen ara. Xas di la presse, aṭas tamiwin nnan-ak ur t-neqbil ara, llan wid i d-yennan belli ur yelli ara à la tête d'une institution sportive 5 snin akka ineggura, alors que c'est une condition, c'est une condition, ilaq ad yili akkenni bac ad iɛeddi, voilà. Donc, ur neẓri ara ma yella rejeté, ma yella dɣa rejeté la candidature akkenni, donc, voilà. Ilaq ad amendin les statuts, d wamek ad ɛiwden l'Assemblée Générale. Donc, kul yiwen amek les procédures, icba-d Rebbi ad yili kac ḥaǧa, les procédures, mais on sait jamais. Voilà, axir ur nkeččem ara aṭas di temsalt-akini. Ad neḥbes kan i takini, ur ẓriɣ ara le direct ma ileḥḥu mliḥ dinna ɣur-wen neɣ xaṭi. Ẓriɣ d acu i d-wwin akka dihina, wid i d-wwin, yenna-ak Ḥemza Blanco, Xaled Lɛeṭṭaf, Last Victories restera à Tizi Ouzou, vive JSK bientôt. Ḥasen Kari, azul a Dda Muḥend, Saïd, je suis témoin lorsque Mellal parle sur votre site. Bien sûr, bien sûr, témoin. Ticki i d-yessiwel yiwen, d netta neɣ d wayeḍ, mreḥba yes, c'est tout, hein. T'as donné l'occasion, le temps que les autres portes sont fermées. Absolument. I lweqt ideg kulci yettwaɣlaq, nekkni nefteḥ tiwwura, nqubel, nuqem, tura ad ɣ-id-gezzren wid i d-yewwḍen, kkaten deg-neɣ, et cetera, et cetera. Neqqel vieux youtubeur, akken d-wten deg-neɣ les pages, tessnem les pages arabophones i d-yewten deg-neɣ, d nutni d imezwura i d-yewten, i ɣ-isemman les vieux youtubeurs, tura kkren-d wiyiḍ, tettwalim, voilà, akka. Nekran, akken ẓriɣ qqaren-t s taɛrabt, kima tudin tudan. Akken ara txedmeḍ ara k-yuɣal. Voilà, kul yiwen akken yexdem ara s-yuɣal. Nekkini nexdem le système akkenni, bac akkenni ad nili utile. Malheureusement, tpusin-aɣ leɛbad ɣer wayen nniḍen. Tira, mi ara d-yehder yiwen lḥeqq, mi ara d-yehder yiwen lḥeqq, normalement ad as-inin d lḥeqq, yenna-d lḥeqq, mačči ad s-ttqelliben tiḥerwa tizerwa ad kkaten deg-s, ayennat, tura nekkini ma xebbreɣ-ken-id ad awen-iniɣ atan Crif Mellal ad d-yerr, sliɣ-tt ass-akini, mais c'est pas confirmé pour le moment, donc ad t-id-iniɣ kan akka. Sliɣ-tt belli ad d-yerr di TQ5 i wayen d-yenna Azlaf. Tura ad d-inin wiyiḍ ayen i t-id-tenniḍ. Ma yella lweqt-nni ara d-iɛeddi, ad wen-iniɣ ruḥet ad teslem, wiyiḍ zeɛfen, neɣ ur zeɛfen ara. Diɣen ma nniɣ-d atan ruḥet ad twalim Azlaf neɣ ya Rican neɣ Ayt Mulud ad d-yehder i TQ5, wiyiḍ ad ak-inin xeddmeɣ la publicité, xeddmeɣ la publicité, je donne l'information. Tura imi wen-nniɣ abrid n Lwad Ɛisi yeɣleq, Yewweḍ-d lexbar, yewweḍ-iyi-d lexbar s ttawil n ṛṛadyu neɣ s ttawil yiwen iɛedda-d syina. C'est confirmé, c'est une information, xas ur k-teɛǧib ara, ad k-id-taweḍ l'information, oui, c'est simple, c'est simple. Akken ad k-id-yessiweḍ yiwen lexbar, ad ak-id-yini tella tmeɣra deg umkan flan, wellah ma teẓriḍ lferḥ, ayennat, et cetera. Akken diɣen ad k-id-yessiweḍ lexbar, ad k-yini wellah flan yewweḍ leɛfu Rebbi, t-yerḥem Rebbi, et cetera. D lexbar, d wakini, d asali. C'est ça le journalisme. Donc normalement, ur ilaq ara yiwen ad ttuqamen, ad yeqqar, xedmeḍ la publicité, umbeɛd ad tdéclencher, umbeɛd ad yettili winna amek i s-qqaren, le soutien-nni, la solidarité-nni, lmuḍelliyin, akken s-neqqar nekkini. Donc, voilà, mazal kalmiɣ ara i temsalt-akini, hein. Ur kalmiɣ ara, ur ttkalmiɣ ara, parce que c'est grave. Ticki yiwen i te-reproche ton âge, ulac i d-yeggran, ur d-yeggri walu. Si quelqu'un te reproche ton âge, reprocher la compétence, tessineḍ ad présenter, tessineḍ ad thedreḍ taqbaylit, d lekdeb ayen d-tenniḍ, j'accepte. Ad as-tiniḍ lexbar i d-tewwiḍ ur iṣeḥḥa ara, d'accord. Mais ad as-tiniḍ xeddmeɣ la publicité parce que wwiɣ-d une information, neɣ ad as-tiniḍ ad amɣar ruḥ ad teqqimeḍ. D acu d wakini? Non, mazal lbaraka, mazal lbaraka, mazal lbaraka, hein, voilà. Ilaq ad t-ẓren yimdanen. Donc, ata yeqqel-d yettaḍsa, ha, slewt-as. Donc, d wakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini. Ma tkukram, y a pas de problème, ulac aɣilif. Donc, ad wen-iniɣ kan lexbarat i d-iffɣen jusqu'à présent, i d-nettwali akkagi. Surfet-iyi, bɣiɣ kan ad d-ssaliɣ une information dakini. Non, non, non. Mačči d ta. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, voilà. La FAF félicite Belouizdad MCAG. Voilà, normalement, newwi-d l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Nniɣ-awen kan, donc, akka wen-id-nniɣ Coton Sport, ass-agi, tikrazi n Absa Stars, donc, 5 yiswiyen ɣer yiwen, yernu ad terzu ɣur-s la JSK, ass n 5-yakini, ad terzu la JSK, ussan-akini, le 21, ad terzu bac ad turar d Absa Stars. Donc, c'est très important comme résultat. Wakken i tura ad yessekcem pratiquement lleɛb gar snat temliliyin akini. Voilà. Ur ẓriɣ ara d acu ara waliɣ dakini. Voilà, justement, d gma-tneɣ Racid Ḥamudan i d-issufɣen akka asali-akini belli, donc, Coton Sport tikrazi n Absa Stars, 5 à 0, la mi-temps nniqa terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac. Donc, c'est très important bac ad terbeḥ la JSK ass-akini l'RS Berkane, bac ad truḥ mbeɛd ad telɛeb ass n 21 n waggur-akini, dans les meilleures conditions psychologiques, tarbaɛt-akini n Coton Sport. Ilaq ad tuqem, voilà. Ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara wi d-iceyɛen dihna, azul a Dda Muḥ, vive JSK n Leqbayel. Yenna-d le journaliste est un être indépendant, professionnel, qui vérifie l'info à la source, même plusieurs sources avant la diffusion. Yenna-d ton avis sur la libération de Tizi Bouali. Ur tt-sliɣ ara takini, wellah ma sliɣ-tt, d acu ad k-d-iniɣ, ur tt-sliɣ ara. Donc, ur zmireɣ ara ad ak-d-iniɣ ma d ṣṣeḥ l'information akini neɣ xaṭi. Surfet-iyi balak ur ftiḥeɣ ara le Viber, finalement, ur yeftiḥ ara. Ad t-id-fetḥeɣ, ad nwali, balak d ayefki ur tezmirem ara ad d-tessiwlem, parce que ur yeftiḥ ara le Viber. Ur yeftiḥ ara, d ayefki ur tezmirem ara ad d-tessiwlem. Ad t-fetḥeɣ, donc, voilà. Donc, taki Tizi Buɛli, de toute façon, ad ifak kan le match akini, bla ccek, la JSK ad d-annoncer délibération, hein, yeɛni, faut pas se leurrer, llan wid ara libérin, ur neẓri ara amek, parce que hedren déjà, il y aura délibération, neɣ surtout des prêts. Il y aura des prêts, ur neẓri ara amek, comment ça va se passer. Ma yella kra, de toute façon, ad t-id-nawi. Tura, tzemrem ad d-tessiwlem, normalement, le Viber dagi, même le téléphone, 07 72 13 88 88, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal. Aql-aɣ dakini yid-wen. Voilà. En attendant, voilà. Ẓriɣ d acu yiwen dakini, un message. Ẓriɣ ara d acu-t wakini. Ay, ay. Non, non, non. Non, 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 non. Oh, bon, bon, bon. Oh, non, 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 Allah, Allah. Ay, ikcem-aɣ-d, ikcem-aɣ-d, surfet-iyi, ha? Ikcem-aɣ-d un message, voilà. Jbed Rebbi, ad neḥbes kan dakini, ad d-nuɣal ɣef 8 d asawen, ma tebɣam ad d-ikemmel yid-neɣ. Ad ken-ǧǧeɣ ttṣawra akin Tizi Wezzu, akka d-tettwalim, d tameddit n wass, Tizi Wezzu, voilà. Voilà. Surfet-iyi, ad d-kkseɣ akka takini, saki. Ad ssaliɣ takar dakini. Nessayi quand même ad wen-id-nefk quelque chose de techniquement acceptable. Voilà, Tizi Wezzu, attah Tizi Wezzu. Voilà, d tameddit n wass, d acu ara wen-id-iniɣ, on essaie de vous présenter un travail agréable. Ur nebɣi ara kan ad nhedder kan akka i lehwa. Voilà. Ad wen-id-sɛeddiɣ déjà ttṣawer, ur ẓriɣ ara wi d-issawlen, yenna-d appel manqué, balak ḥbes kan. Lɛerbi, Lɛerbi. Azul! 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 Ayen akka? Ayen akka ulac ṣṣut? Allô? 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 Azul a Dda Muḥ. Azul. Ayen akka tṣelḥeḍ ad d-hedreḍ neɣ? Ad kkseɣ waqil ṣṣut, tilivizyu waqil ǧinik. Amek? Ur tesleḍ ara? Akka selleɣ-ak-in. Tesleḍ-iyi? Akka selleɣ-ak-in, ṭayeb. Ala, ɛeslama-k. Azul. Azul. Je sais pas ce que je suis en direct sur le... Allô? Smeḥsiseḍ ar wanda nniḍen. Allô? Tesleḍ-iyi? Selleɣ-ak-in, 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 y a pas de problème. Azul, ɛeslama. Les supporters akk la JSK anda ma llan, Leqbayel anda ma llan. Kina tanemmirt-inek ɣef wayen txeddmeḍ. Ba, tanemmirt-inek, ula d kečč, imi Je t'encourage, c'est pareil, Lɛerbi, ddarǧa-inu micti, pareil akken d-sawleɣ. Xyar nnas. Oui. Asina, Mellal, merḥba yes ar tmurt-inu, iḍelli iruḥ, j'espère, bon, c'est tellement, c'est quelqu'un du peuple, il fait toujours des réunions à l'extérieur, c'était pas évident d'organiser tout ça. J'ai vu sur Facebook, j'espère que ça a été bien passé. Et la Micli, les imesdurar anda ma llan, sont toujours corps et âme avec la JSK, quelle que soit la personne. Aujourd'hui, on a Mellal, demain, on aura quelqu'un d'autre, mais il faut qu'il soit, les supporters de la JSK, ad yili yiwen i iḥemmlen JSK seg wul-is, seg idammen-is, s ṛṛuḥ-is, s leɛqel-is. U daɣen, on passe dans une phase difficile. Donc, les supporters n JSK, ad fehmen taqsiṭ. Comme quoi la JSK, elle a été, tamurt n Lezzayer, ça passe, smeḥ-iyi ad kecmeɣ dans le domaine politique. Xaṭi, xaṭi. Mais c'est juste une petite, xaṭi, leɛnaya-k, ala Ṛebbi, ala Ṛebbi. Ma d Ṛebbi. Ah, ẓriɣ. Ur ttekcam ara politique. Xaṭi. Adam, ẓriɣ l'idée-inek, ẓriɣ, walaɣ déjà, t'as eu des, non, non, nekkini, je suis un fidèle. Je suis un fidèle de ton émission. Merci. Je t'encourage tout le temps, tout le temps, bac ad tiliḍ neutre, sportif, professionnel, et tu lis toujours, surtout, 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 mais voilà, Rachid Hamoutan, c'est un grand monsieur avec qui tu passes les bonjours de ma part. Un jour, Inch'Allah, ma nruḥ ar Tizi Ouzou, on va prendre un café, un déjeuner ensemble parce que vous méritez beaucoup plus. Parce que c'est surtout à toi d'avoir réuni un certain Rachid Hamoutan. Moi qui ai 45 ans, on a lisé pas mal de choses, c'est lui qui nous a instruit sur le plan de la langue française parce que il écrit très, très, très bien. C'est quelqu'un de formidable. Donc, tanemmirt-inek, mais voilà, surtout ferḥeɣ mi k-walaɣ txeddmeḍ avec Rachid Hamoutan parce que c'est un grand monsieur du journalisme. Ça, merci, merci. Ula nekkini, c'est avec plaisir i ttɣimiɣ yid-s. Malheureusement, llan kra kecmen-aɣ-id, anda akken nnan, ama lebɣi-nsen, Rachid Hamoutan ur d-yettɣimi ara yid-i, am ticki akkenni, nekkini ur ẓriɣ ara, ččiɣ asger. Neɣ ur ẓriɣ ara qu'est-ce qu'il me reproche. Nekki ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Wala, puisque tefkiḍ-iyi-d l'occasion, nwiɣ ad tt-id-iniɣ publiquement d Rachid. Nniɣ-as a Rachid, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ une émission, xeyyeṛ-d abɛaḍ nniḍen, xeyyeṛ-d abɛaḍ nniḍen. Nekk ad wen-xedmeɣ sur le plan technique, ad txedmem l'émission, nekk ur d-keččmeɣ ara deg-s. C'est-à-dire, parce que tiswiɛin, même nekk yid-s, tiswiɛin ttilin des frictions akkagi, il me conseille, lḥaqiqa, il y a toujours, toujours le respect gar-i d Rachid, deg wasmi i lliɣ dagi Tizi Ouzou, c'est l'un des journalistes anwa i d wi sɛiɣ lɛalaqa daymen d'amitié, de fraternité, de respect nekk yid-s. D acu, ur bɣiɣ ara ad as-id-awiɣ, nekkini, je suis naturel, je suis, amek i s-qqaren, impulsif, je suis spontané, yezmer lḥal ad ḍurreɣ avec mes réactions. Nniɣ-as a Rachid, xeẓẓer-d ma tebɣiḍ abɛaḍ nniḍen ad d-yettɣima yid-k, nekk ad wen-xedmeɣ i réalisation technique ur d-ttbineɣ ara akkit. Nniɣ-as étudie la question. Pour le moment, bon, dimanche iɛeddan, akken teẓram, c'est un match ur nezmir ara ad nexdem l'émission dimanche soir foot. Ass-agi diɣenni, c'est la même chose. Donc, dimanche prochain, ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal nekk d Rachid, ad nexdem une émission. Voilà. Akin a Dda Mu, akin, smeḥ-iyi ad k-gezmeɣ awal s tammet. Akin, surtout ne change pas. Ma tzemreḍ ad d-tawiḍ Rachid Ḥamutan, la prochaine émission, avec Ḥawcin Maïda Oudjel, ça sera un plateau top. Non, je n'ai rien contre. Nekkini, wala, je n'ai rien contre. Ma bɣan ad s-xedmeɣ une émission, ad tt-xedmen d nutni. Ils vont l'animer d nutni, ils vont discuter d nutni. Win ixeyyer-d win s-iɛeǧben, Rachid, ad ixeyyer win s-iɛeǧben, ad s-yexdem. Nekkini, je me retire, ad xedmeɣ kan micro ouvert, ayen yeɛnan nekkini, weḥd-i. Netta ad t-yexdem d wabɛaḍ nniḍen. Pas de problème. Adamo. Oui. Adamo, non, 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 on ne demande pas d'autres journalistes à ta place. Non, au contraire. On demande un plateau avec des journalistes. Keččini d aɛeqqa n lemleḥ, sser-ik weḥd-k. Donc l'émission sans toi, on la regarde pas. Enfin, ad k-iɛuzz Rebbi, d acu ara k-id-iniɣ. C'est naturel, contraire, le vrai supporter de la JSK, il est comme ça. Il est naturel, et il est spontané, et il raisonne avec, c'est pas avec le cœur, avec la tête. Il y a quand même l'émotion, l'émotion, pardon. Oui, oui. Et il y a quand même, JSK a besoin des gens qui réfléchissent, et c'est pas qu'il est avec les sentiments qu'on va construire une bonne JSK. Absolument. Et les journalistes avec le cœur, on les a, mais pas avec la tête. La tête, kunwi, keččini, Rachid et Hamoutan, c'est des gens qui raisonnent avec la tête. Donc c'est ça l'avenir de la JSK. Ẓriɣ Dda Mo, ma critiqué JSK, il a critiqué pour avancer. Absolument. C'est pas pour détruire. Absolument. Malheureusement, les gens qui pensent avec le cœur, ils sont, d'un moment, ils sont avec quelqu'un, le lendemain, ils sont contre la même personne. Alors, il y a l'ange de la personne, tac, tac, tac. Non, non, on n'a pas besoin de ça. Contraire. Absolument. Nekkni, nḥemmel Mellal, nḥemmel-it, axaṭer c'est la direction actuelle. Nous, nesɛa la direction nniḍen. Oui, oui, absolument. Donc, c'est une direction qui, il y a la fin de saison, on va faire le bilan, et il y a l'Assemblée générale. Il y a, je demande à ce que la JSK, la direction actuelle, fasse le nécessaire pour la mettre en conformité, parce que je connais le monde associatif, Dda Mo, le monde associatif, dans les cases des assemblées générales, il faut les renouveler. Oui. Et on n'est pas au diapason avec la loi. Donc il faut faire des choses dans l'ordre de la loi. Il y a les journalistes qui peuvent accéder à l'Assemblée générale. Il y a les anciens joueurs. Il y a tout le monde de la JSK, la famille JSK. Il y a les membres de l'AG. Absolument. Après, c'est l'AG qui décide. C'est pas la rue, c'est pas Alger, c'est pas Constantine, c'est pas Paris, c'est pas X et Y. C'est l'Assemblée générale de la JSK qui décide. Voilà, après, on avance avec ça. C'est pour ça que je te dis, avec Hamoutan, avec Haouchine, avec toi, on apprend. On apprend. Il faut apprendre ce qui se passe sur la JSK avec des gens qui réfléchissent dans leur tête. Donc, Kassine Awassaki, smeḥ-iyi, baɛḍu teɛṭiḍ ara balak d wid ad d-isawlen. Oui. Ass-agi, c'est un grand match qui nous attend. Nekkini ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ass-nni, tanemmirt-nsen, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i watmaten-nneɣ n Berkan. Oui. Ils ont un stade formidable. Voilà, voilà l'avancée. Lɛibad qqaren-ak Maroc tesɛedda cwiṭ par rapport à Lezzayer. Non. Tura ilaq ad d-nini Lezzayer tesɛedda cwiṭ par rapport à Maroc. Et j'assume, je suis un nationaliste, j'assume ce que je dis. Eh ben, quand tu vois le complexe de Berkane, on dirait Berkane, c'est la JSK du Maroc. Alors que c'est le contraire. Le Berkane, elle est pas de diapason de la JSK. Mais on regarde les moyens qu'ils ont, on regarde un stade qu'ils ont. Sincèrement, déjà, la pelouse, voilà, c'est un mot, qui est pas contre moi. On dirait c'est un stade européen. Le meilleur de l'Europe, c'est la même. De ça, c'est vrai. Donc, ce que j'invite les gens, c'est les sportifs, surtout la direction de la JSK. Aujourd'hui, peu importe le résultat, le seul résultat qui m'importe pour moi, c'est tagmat gar Imaziɣen n Lezzayer d Imaziɣen n Maroc. Steqblen akken, c'est sûr, steqblen akken d atmaten. Nekkni ad ten-nesteqbel akken, c'est la même chose, d atmaten. Et que le meilleur gagne, et surtout la sportivité. Ass-agi d tameɣra, mačči d le football. Absolument. Tameɣra, Inchallah. C'est une occasion. Le sport, c'est quoi avant tout, Dda Mo? C'est de partager des choses entre les gens, entre les peuples, entre les régions, entre les équipes. Donc, c'est une occasion ou jamais de relier les liens fraternels gar-aneɣ, atmaten-nneɣ Imaziɣen n Maroc. Donc, peu importe le résultat, vive les cas, vive les Algériens, i yumnen belli tamurt Tmazɣa, tenna kullec, tenna i yellan sufella-nneɣ yakk. Absolument. Après, les résultats sportifs, bon, JSK terbeḥ ass-agi, JSK texṣer, c'est la même chose, on est tous de tout cœur avec la JSK. Nekkni d akken i qqaren, terbeḥ neɣ texṣer, d gma-tneɣ ayen. Terbeḥ neɣ texṣer, JSK ur nesɛi ara tayeḍ. Donc, après, tu vois, trois ans de question d'inaptitude pour aller, j'ai eu l'information, après, ma tesɛiḍ l'occasion, sincèrement, Damo, ma tesɛiḍ l'occasion, ad tefkeḍ Ccix Bellal, nekkini, malheureusement, Non, ad nesteqsi, ma yella kra, de toute façon, ad d-yeffeɣ, ma yella kra ad d-yeffeɣ, ma yella kra, s'il y a quelque chose ad d-yeffeɣ. Tizi Buɛli, Damo, j'insiste sur cette personne. Oui. C'est quelqu'un qui a gabarit, il est fait pour la défense. Donc, ça me ferait mal, Tizi Buɛli, ad iruḥ ar Mouloudia. Ouais. Mouloudia, ad irbeḥ imelyaren fell-as. Oui. Ad iruḥ, Tizi Buɛli, cfu d acu i k-d-yenna ass-agi. Ad iruḥ, c'est un futur professionnel. Oui. C'est un, mon avis modeste, c'est un futur professionnel, c'est le cas de Benlamri. Il faut pas qu'on rate l'occasion. Yak JSK tgardi, nesɛa la compétition africaine qui va venir, Inch'Allah, nkemmel ar zdat. U nesɛa la compétition, il faut un bon stoppeur. Un bon stoppeur de Lyon, pour Benlamri, ma xaṭer ur sɛin ara le stoppeur am winna. Wwin-t-id di Saoudia, ruḥen armi d Saoudia, wwin-t-id. Ça veut dire quoi? Nekkni nesɛa Tizi Buɛli, nḍegger Benlamri, nḍegger Yusef Ɛeṭṭac, ilaq wagi ur ilaq ara ad t-nḍegger. Tanemmirt, a Lɛerbi, a Lɛerbi, tenniḍ-t-id, ncallah, ncallah, xaṭi c'est une rumeur kan, ncallah, xaṭi ur yettruḥ ara, voilà, voilà. De toute façon, ma yella kra ad t-id-nawi mbeɛd. Mačči d les équipes nniḍen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Lɛerbi. Merci mi d-tessawleḍ. Akken un bon match, inchallah, la fraternité gagnera ce soir. Peu importe le résultat, le match, c'est un match de fraternité, peu importe le résultat. D'accord, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir, a Lɛerbi. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Saḥa, aya, au plaisir. Saḥa, slama. Tanemmirt, Lɛerbi, i ɣ-d-issawlen. Tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam. Mazal-aɣ qrib 2 swayeɛ d nnefs i d-mazal, neɣ un peu moins, i le match-akini n Berkane, ur ẓriɣ ara ma yella tebɣam ad d-commentem uqbel, avant l'heure, ẓriɣ ara wi d-issawalen. Azul, azul, azul. Allô? Azul, lɛeslama. Lɛeslama. Allô? Oui, oui, am nsella, Fatiḥa. Ah, oui, oui, mselxir, a Dda Muḥ, ça va, amek tgam akk? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. I kemmini? Lḥemdullah. Ça va, ça va, nekkni kan medden dayagi, comme d'habitude, iberdan ar tmurt ɣelqen. Oui. Voilà. Malheureusement, malheureusement. Ça stresse un petit peu. Tura mačči ɣelqen kan dinna, ula d Lwad Ɛisi yeɣleq ubrid. Alors, Wallah, sliɣ-ak-d, wallah, mačči akka, mačči akka xeddmen medden les grèves, mačči akka, mačči akka, ah, mačči akka, bien sûr. Tu t'imagines, kemmini dinna, abrid n Marseille, tɣelqen deg winna, ḥedd temdinin à côté, c'est pas normal. Ur d-yettili ara normalement. C'est pas normal, ad xedmen, ad xemmen ɣef wigad yettɛeddin ɣef Ddurani, wigad yettɛeddin si taddart ar taddart, win yesɛan arraw-is yehlek, win yesɛan arraw-is di Wad Ɛisi, ad s-yawi lmakla, amek ad d-ijbed ad ikcem. Ah, je sais pas. Dɣa keččini, acu ttxemmimeɣ tura, c'est le dernier mais souci, d foot neɣ Lezzayer tura, ça y est, il y a autre chose. Oui. Oui. Il y a autre chose. Ẓriɣ ara acu ara k-d-iniɣ. Mazal qqaren-aɣ d lɛibad neɣ d yir lɛibad. J'ai rien compris. J'ai rien compris. Ur ẓriɣ anda ara d-yebda. Le problème, ur ẓriɣ ara qu'est-ce qui se passe, wala une information dakini, apparemment ma yeɣleq ubrid Lwad Ɛisi, yezmer lḥal tarbaɛt-nni n Berkane ad tebluki deg ubrid. Ay xaṭer l'hôtel-nni i yellan l'équipe n Berkane, llan deg winat, donc llan au niveau de l'hôtel-nni Taɣzut, i d-iṣebḥen i Lwad Ɛisi, tlemmast n Lwad Ɛisi. Donc, ttwaliɣ une information ma dɣa d ṣṣeḥ, fkan-tt-id dakini, nnan-ak le bus ara d-yawin imyuraren n Berkane, mazal-it yebluki dakini Tizi Uzzu, i l'hôtel Iturar. Ur neẓra ara tura sya, bien sûr, sya 8, bien sûr, ad fetḥen tawwurt, mais pour le moment, ur d-nnan ara la JSK, ur d-tessufeɣ ara awal ɣef wayakini. Wala kan une information, fkan-tt-id di les réseaux sociaux. J'espère ur blukin ara dihina imyuraren n Berkane. Parce que yeɣleq ubrid, takini c'est confirmé, Lwad Ɛisi, tefka-tt-id radio n Tizi Uzzu, di la page Facebook-ines, nnan belli yeɣleq ubrid. Nekkini niqal ttedduɣ tameddit akini ad ruḥeɣ ɣer unat, ad ruḥeɣ ɣer tama-ina, ɣer tama taddart-iw, newweḍ ar dakini ɣer Liceɛban, neqqel-d syenna. Qqleɣ-d syenna, parce que yeɣleq ubrid, nufa yeɣleq ubrid. Umbeɛd rniɣ kra, radio n Tizi Uzzu, il y a une heure, tconfirmi-d belli mazal yeɣleq ubrid Lwad Ɛisi. Donc, voilà, il y a vers 16 heures, mazal-it yeɣleq ubrid. Donc, ma yella imyuraren, ma yella ur ftiḥen ara abrid, ça va être vraiment un grand problème, hein. Bien sûr, bien sûr. Migration, nekkni les Kabyles, wallah ma nettwaxdem akka kan d lebɣi. Eh, normalement. Normalement. La Kabylie, nettwaxdem akkagi kan d lebɣi, ur tettwaxdem ara akka, mbeɛd ur neẓri anwa lɛibad-agi. On ne sait pas, on sait pas, on sait pas vraiment. Neẓra qu'est-ce qui se passe, voilà. Ad tt-ixel Rebbi u xlaṣ. Inchallah, kan ça va se débloquer rapidement, u xlaṣ. D aya kan i J'espère, j'espère, j'espère. Voilà. Voilà, bac ad yili le match akini, Bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Dda Muḥ. Oui. A Dda Muḥ, ad d-iniɣ i les supporters n JSK di leɛnayat-nwen, ur ttadafet ara Tizi Buɛli, bɣa ṣṣeḥ ad iruḥ ɣer Muludya, neɣ ma ad tesduqsem la direction n Muludya, ad tessiwel. Non, mais, a Fatiḥa, wakini c'est une rumeur kan, hein, nekkni on confirme pas, il y a rien d'indiqué, c'est vrai, ass-akini, c'est vrai, ass-aki, wid, les joueurs i d-annoncé, i d-sélectionné, winna amek i s-qqaren, le Denis Lavagne, ur yelli ara yisem n Tizi Buɛli. C'est tout. D aya kan i nezmer ad t-id-nini. Mais le reste, normalement, rien n'indique belli ad iruḥ. Multiya Tizi Buɛli, c'est un souci, hein. Bon, kan nehḍer Ulac isem-is. Les convoqués, il y a 20 yid-sen, 20 yid-sen, ulac isem-is. D aya. C'est un grand souci, c'est un grand souci. Wallah lɛaḍim, nekkini ẓriɣ, je dis pas à JSK, vas-y, faut faire un bon résultat, un résultat aujourd'hui. Ẓriɣ, juste nṭalab kan la stabilité, quelquefois, Inchallah. Ad kfun aseggas-agi, aseggas ad iɛedda xir ɛla xir. Absolument. Inchallah, inchallah. Voilà. Xaṭer même l'équipe-agi, ilaq ad nini nexdem akked-sen 0-0 dagi, ça veut dire non. Il faut pas oublier, pour l'équipe-agi, l'équipe-agi, isem-is akkenni, le responsable, isem-is akkenni, Leqǧeɛ, voilà. L'équipe Leqǧeɛ, il faut faire attention. Il faut faire attention les arbitres, il faut faire attention. Déjà, un arbitre, yezmer ad yesɛu akk leḥsab-ik. Ah oui, hein. C'est vrai, bah oui, tout est possible. Nekkni nettu yakk belli l'équipe-agi n Leqǧeɛ, Leqǧeɛ muqel d anwa. Leqǧeɛ yezmer yessufeg même la fédération-nneɣ, il faut dire la réalité. Oui, oui. Et il a réussi quand même. Il a réussi à faire passer des choses ur llant ara di lfayda, winat, Lezzayer, hein. Eh, voilà, d wigi-agi akk i d les grands soucis. JSK terbeḥ neɣ texser ass-agi, on s'en fout. On pense au championnat ad tkemmel akken ilaq. Absolument. C'est tout les problèmes-agi akk i yellan. C'est tout les problèmes-agi akk i yellan. Bɣiɣ kan ad demander i wigi-agi, mačči wigi-agi yellan d la JSK, ki wigi-agi yellan d la JSK, wigi yebɣan ad d-ikecmen. A tarwa, ɛiwnet, ɛiwnet kan cwiya n yedrimen, alamma ad xellṣen les joueurs la JSK, ad tkemmel deg ubrid-is. Absolument. Maca f l'administration tettmecčiwem. Xaṭer, il faut dire la réalité, ur nesɛi ara un bon, vraiment, un bon gestionnaire. Même nekkni di JSK, ur nesɛi ara un bon gestionnaire, ama d wigi-agi yellan, ama d wigi-agi yebɣan ad d-iruḥen, il faut dire la réalité. Oui, oui, oui. Wigi-agi yellan, xedmen le maximum. Mačči ruḥen ad zzenzen iceṭṭiḍen-nsen akka ad xedmen le maximum, ur zmiren ara. D ṣṣeḥ. Peut-être lukan zemren ad xedmen. Quand même, d Monsieur Ɛibud i yellan dima, mačči d n'importe qui. Oui. Il faut ad qelben ugar, ad xedmen afus deg ufus, ad xellṣen les joueurs-agi-nneɣ, ad sen-fken cwiya l'espoir. Surtout ma terbeḥ lmatch n wass-agi. Oui. Absolument. Et je crois le match n wass-agi, c'est un petit peu dur, c'est un petit peu dur, surtout même maintenant de la liste, ulac Tizi Bouɛli, c'est un petit peu dur vraiment. Non, il faut pas pour le moment, pour le moment, tura ma teḍra-d, bien sûr, ad nehḍer fell-as, ad nqem, mais ma yella, balak d lehdur kan, hein, ça ne veut rien dire. Di lehdur kan, as-nini di leɛnaya-nwen, les supporters n JSK, akken tḥemmlem, ur tuɣal ara d Tizi Bouɛli, iruḥ neɣ mula f Lmuludya d tazzla s Agatawi. Ah oui, bien sûr, c'est un très bon joueur, mačči kan, mačči kan, xaṭer yaxi teẓriḍ comment ça se passe a Dda Muḥ, ma ttwaxellṣen les joueurs-ik, oui. Aql-aneɣ qrib d lmerkato, neɣ nebda lmerkato-agi-nsen. Ad ruḥen facilement. Absolument. Ad ruḥen facilement. Bla l'accord de l'administration, ad ruḥen facilement. Il faut pas ad nini wagi ad iruḥ, wagi ad iruḥ. Ǧǧet akka, ma d ṣṣeḥ ad iruḥ, Allah yesahel, ma d ṣṣeḥ ad iqqim, ad iqqim. Oui, absolument. Voilà. Il faut pas ad heddren bla ad iruḥ, ad iruḥ, neɣ mula f manager-nsen ad yessiwel uqbel ad yebdu lmatch. Inchallah, inchallah, mada bina ad yessiwel, il va démentir, nekkni mada bina, yernu nḥemmel-it, normalement, il était bien considéré deg winat, de la JSK. Cḥal d abrid, il a été aux côtés des dirigeants, wala aux côtés des dirigeants, d netta i iheddren, d netta i yuqmen, aynat, voilà. Donc, c'est un peu surprenant, l'information qui défend, wala, nekk ur tt-umineɣ ara parce qu'il était, il a la cote auprès de la direction. Donc, c'est amek ara iruḥ? Iwa d nekk ur tt-umineɣ ara. Ayɣer ur tt-umineɣ ara? Xaṭer walaɣ-ten à côté, wala kun il faut faire, wala la direction, lhan akked normalement, c'est pas un souci. Oui. Tura, ḥaca ma nekkni Leqbayel aql-aneɣ nxeddem-itt-id s rumeur, fehmeḍ-iyi-d, après tuɣal d ṣṣeḥ. Eh, c'est vrai, ad s-yini. Après tuɣal d ṣṣeḥ. Oui, oui, oui. Voilà, après tuɣal d ṣṣeḥ. Ça risque. Le responsable Lmuludya neɣ wayeḍ, neɣ, attends, on va essayer. Puisque teffeɣ-d rumeur, peut-être un jour i yuɣal ad iruḥ. Oui. On va essayer avec lui, tfehmeḍ? Mbeɛd ad tuɣal d ṣṣeḥ. Inchallah xaṭi, inchallah xaṭi. Inchallah ur d-sili ara. Inchallah. Inchallah, ad ndemandi kan i les dirigeants n JSK, ama ugaden ad d-iruḥen, ama d iqdimen, ama d ijdiden, ɛerḍet kan amek ara txellṣem les joueurs ama d la fin de l'année. Mbeɛd ad issufeɣ ɛla xir. Win izemren ad ixelleṣ kter, win izemren ad d-yawi des bons joueurs, win ad ixdem, ad ibnu un stade, neɣ ad ixdem surtout comment dire, ad ad ikcem. Mačči d aɣbel. Absolument. L'essentiel, ad muqlen amek ara ḍebɛen, amek ara ṭebbɛen JSK au moins à la fin de l'année. Oui. Xaṭer ma commencé tura c'est grave, amek ara tkemmel les matchs i d-yugran? Oui. Atan lukan terbeḥ lmatch n wass-agi, lukan vraiment xedmen afus deg ufus, tezmer ad tawi la Coupe de CAF. Donc ma tettum xaṭer l'équipe-agi i yewwin l'année passée la Coupe de CAF, c'est ça? Oui. Voilà. Tanemmirt. Oui, kan sɛiɣ a Dda Muḥ, ben, inchallah, ad nini bon courage i JSK. Ṣaḥa. Ama texser, ama terbeḥ. Inchallah ad terbeḥ, inchallah ad terbeḥ. Voilà. Voilà. Tanemmirt-im, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt-im, donc, tura, balak kan ad d-nawi, amek i s-qqaren, surfet-iyi, ad kkseɣ ayen akini, parce que llan wid i d-issawalen, tiswiɛin ur sen-nsell ara. Llan wid i d-issawalen ur sen-nsell ara. Parce que il s'affiche ar deffir, ayen le son. Umbeɛd nettwali, même Qasi, il a essayé d'appeler, d-icebba Rebbi, umbeɛd ur s-nsell ara, ur nsell ara i ṣṣut, parce que l'amplificateur nessensi-t. Ah, voilà. Ad awiɣ kan, diɣenni, akka teẓram, tella-d une cagnotte, l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK texdem yiwet, texdem tayeḍ di Lkanada, tzemrem ad terzum ɣer la page officielle de la JSK. Ass-agi diɣenni, le Comité National des Supporters de la JSK yessufeɣ-d yiwet, une cagnotte, ma s-nsemmi akkagi, donc, anda i ɛla ḥsab akka t-id-nnan, i d-tettwalim dakini, le communiqué-nsen i d-iffɣen, anda tzemrem ad d-taɣem un ticket, iwumi semman neɣ un billet, iwumi qqaren tiwizi, 500 dinars i yeswa, donc, les tickets-akini, yexdem-iten le Comité National de Supporters de la JSK, tzemrem ad d-taɣem ticket-akini bac ad tɛiwnem le club, donc, ticket-akini ad t-wezzɛen un peu partout, donc, anda bɣan ad jemɛen idrimen i la JSK, dans le cadre n match-akini, phase des poules, ara d-yilin, donc, gar la JSK akked Napsa Sport à Tizi Ouzou. Et donc, il va être mis en circulation asmi ara turar d Coton, dɣa Napsa Sport akini, le 28 avril. Donc, à l'occasion du 28 avril, akka d-twalim dakini, ad xedmen, ad d-ssufɣen atiki-akini, bac ad jemɛen idrimen i s ara ɛawnen la SSPA à titre de contribution des supporters, akka t-id-nnan. Donc, c'est une cagnotte, akka t-id-nnan, dont la traçabilité sera transparente, fera l'objet de compte rendu le jour du match. C'est-à-dire le jour du match, une fois jemɛen-d akk idrimen, ad d-inin acḥal i d-jemɛen, donc, wa t-versin ɣer le compte n la société la JSK à titre de contribution des supporters. Nnan-ak, nous restons convaincus de l'attachement solide des supporters à leur club de cœur, JSK teḥwaǧ arraw-is. Ass-a, JSK tella, tella, akka d-tettwalim. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal, neḍmeɛ kan tilufa ad ɛeddint akken iwata, imi, akken teẓram, yeɣleq, anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Azul, azul, azul. Azul, a Dda Muḥend Saɛid. Azul, lɛeslama-k, anwa i d-issawalen? Lɛeslama. Ḥakim si Paris. Ḥakim si Paris, lɛeslama-k a Ḥakim, ça va? Allah yesselmek, ça va, lḥemdullah. Ça va, Dda Muḥend Saɛid? Aql-aɣ yid-wen, on est toujours fidèles, ula d nekkni. Ouais. Terbeḥ neɣ texṣer, aql-aɣ dakini. Les vieux youtubeurs, mais malgré ça, aql-aɣ d nekkni xeddmen aṭas. Neɣ xaṭi? Obligé, d ṣṣeḥ, obligé. Eh, voilà. Nekkni aql-aɣ deg winna, au front. Aql-aɣ di le front. Ah, oui, c'est vrai. Acu xemmeḍ akka? Maɛlic, amek, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ a Ḥakim? Bɣiɣ ad d-iniɣ kan belli je suis confiant ass-agi, normalement ad rebḥen, puisque déjà l'équipe-nni ahan rebḥen, les concurrents-nni rebḥen, donc normalement ad rebḥen. Nekkini j'ai confiance avec l'équipe, belli ad rebḥen, ils vont se donner à fond comme d'habitude, ils vont gagner, inchallah. Absolument. Voilà, bɣiɣ ad d-iniɣ. Tura teqqim-d balak, sliɣ tenniḍ-d yergel ubrid, ansi d-ɛeddin akken Berkan, ur ẓriɣ ara. Oui, oui, bon, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ? Tura, bon, zemren balak ad d-ɛeddin ansa nniḍen, ur ẓriɣ ara comment ils vont faire. Mais je pense, abrid, ils vont le dégager, s gar 8 n yiḍ quand même. Il va être dégagé, balak diɣen imḍebbren ad rzun ar umkan, ad négocien d wid iɣelqen abrid. Faut pas, yeɛni, ad nuqem, mais c'est une réalité. C'est une réalité, c'est que yella-d ass tameddit akini yeɣleq ubrid ar Lwad Ɛisi. Akken teẓriḍ, akken teẓriḍ, asensi-nni n taɣzut yezga-d di Lwad Ɛisi akkin. Donc tura amek ara d-ruḥen, est-ce que ad d-ruḥen i tkeryas, neɣ ad d-ɛeddin tamda-nni, ur neẓri ara. Mais ma yergel, yeqqim yergel akkagi, obligé ad d-ɛeddin ansa nniḍen. Mais, c'est normal, mais yezmer lḥal tura, sya akka, sya tasiɛt neɣ, balak ad d-yefteḥ ubrid sans problème, ad d-ɛeddin. Mais meḥsub d aɣbel quand même, hein, yeffeɣ-d akka di Facebook, nnan-ak apparemment ad yili le bus n la JSK ara ten-id-yawin, ara d-yawin imyuraren n Berkane, yebloki dakken i turar. Voilà. De toute façon, comme c'est un match déjà, la Coupe d'Afrique, donc ils vont trouver un moyen de l'équipe-nni à l'heure. Absolument. Annect-agi, yeɛni, je vois pas. De toute façon, bien sûr, ilaq, voilà, l'équipe ilaq ad tekcem, ad truḥ ɣer stade bac ad leɛben. Absolument. Voilà. Voilà, inchallah, le problème-agi ad yerégli, ad sɛeddin, comme ça. Oui. Bac kan ur s-qqaren ara, voilà, la JSK, akka neɣ akka. Oui. Pour même ma xeṣren, ur s-qqaren ara retardin, neɣ yasa, neɣ yasa. Absolument. Voilà, donc ilaq, ilaq ad d-afen tisebbiwin. Voilà. La JSK tuɣ tanumi, ama d les supporters, ama d l'esprit sportif, donc ilaq ad sɛeddin bac ad d-asen à l'heure, ad leɛben match-nsen, voilà, tranquille. Absolument. Donc, voilà, d ayen ad d-iniɣ, voilà. Donc, inchallah, ad nerbeḥ. Inchallah. Ẓriɣ belli, je suis très confiant belli on va gagner aujourd'hui. Inchallah. D aya, a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik a Ḥakim. Dina akka, ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥend Saɛid. Au plaisir. À la prochaine, inchallah. Inchallah. Merci beaucoup. Tanemmirt, aya, bqa ɛla xir. Au revoir. Slama. Au revoir. Tanemmirt i Ḥakim i d-isawlen, voilà, donc, d aɣbel, d aɣbel, d aɣbel, qwan iɣeblan, c'est, Allah ɣaleb, la crise-agi, la pandémie, ayen akk tettawi-d aṭas iɣeblan, aṭas, ilaq imdanen ad ssewsɛen cwiya leɛqel-nsen, ur ttuxamen ara, ur d-issawalen nniḍen. Azul. Azul, azul. Allô, si xir, azul, a Dda Muḥend. Azul, ɛeslama-k. Ɛebdelḥaq. Ɛebdelḥaq si Paris. I Lpari, lɛeslama-k a Ɛebdelḥaq. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va kan, ya Rebbi, lḥemdullah, ça va. I keččini, ça va? Ça va, aql-aɣ yid-wen. Voilà. Ɣur-wen waqila, ɣur-wen yeḥma lḥal waqila. Yeḥma, wallah, yeḥma lḥal, ah, yeḥma lḥal. Ma yeḥma lḥal. Nekni yuɣal-d usemmiḍ. Wallah, d ṣṣeḥ. Wallah. D ssiq, ssiq. La, qerriḥ mliḥ. Wallah, qerriḥ mliḥ. Ay, ay, ay. Semmeḍ, semmeḍ lḥal. Ussan-agi, iḍelli d wass-agi, semmeḍ, teggam akkagi, d yiwet même udfel. Gar imukan yellan, les régions, iwet udfel. Voilà. Voilà. Nekni yeḥma lḥal, yeḥma. Ad twaliḍ akka lḥal, ad s-tiniḍ semmeḍ, mais mi ara teffɣeḍ ad telḥuḍ ciṭuḥ, ad tafeḍ vraiment yuqem. Nekni ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ même pas des fois 0 degré, et des fois moins 2. Voilà. Moins 2, moins, voilà, c'est, pourtant de Paris. Et de Paris, c'est bon. Et d'autres régions, il y a plus de, l'essentiel, tu vois, c'est, je sais pas si je peux dire dérégulation climatique, neɣ ẓriɣ. Wallah, ur neẓri ara, ouais, bien sûr. Ẓer d acu yeḍran. Ur neẓri ara tura. Ẓer d acu yeḍran. Ẓer d acu yeḍran. Naɛam. Kullec yehbel, kullec yehbel, nehbel akkit, nehbel akkit, nerwi akkit. Alors ula d lhawa tehbel. Tout à fait, tout à fait. Même le climat, il est pas stable. Exactement, exactement. Akka, inchallah kan ad neffeɣ si le cauchemar-agi n, isem-is lbeɛɛuc-agi. Absolument, inchallah, inchallah. Abeɛɛuc-agi yessugad. Wallah, d ṣṣeḥ, wallah, yessagad, vraiment. Ay, beɛɛuc-agi msakit, ma wigad yeṭṭfen akkagi msakit, moyen santé, llan ruḥen, yeɛni, yerḥem Rebbi, wigad, vraiment, ça fait mal au cœur. Voilà, c'est akka. Akid, ad ifk Rebbi ṣṣber i wigad yemmuten, les familles wigad yemmuten, en même temps, ad ifk Rebbi ccfa i wigad ihelken Covid ou pas Covid. Absolument. Ad sen-d-ifk Rebbi ccfa irkelli, irkelli imuḍan. Revenons à notre équipe de la JSK. Je pense, tameddit-agi, normalement, ils vont faire le maximum. Ils vont faire le maximum. Je pense mentalement, ils sont prêts. Je pense, même psychologiquement, ils sont capables de réaliser un très bon résultat. Absolument. Même pas que, je peux faire même un pronostic. Wallah, acḥal, acḥal? Ils peuvent gagner deux. Ils peuvent gagner deux. 2 à 0, neɣ acḥal? 2 à 1, neɣ? 2 à 0, j'espère qu'ils vont pas encaisser un but, mais ils peuvent gagner deux. Voilà. Inchallah, inchallah, on le souhaite. Voilà. Et deux, je les vois, deux buts, ils vont marquer deux buts. Je les vois deux buts, ils vont marquer deux buts. Déjà, un seul but, c'est suffisant. L'essentiel, les 3 points pour le Bien sûr. Voilà. Et la qualif, normalement, elle est, normalement, ça passe, de toute façon, ça passe par la victoire de Tizi Ouzou. Voilà. Surtout ass-agi Coton Sport terbeḥ. Donc, voilà, c'est très important. Et très important, normalement, ils vont faire le job. Normalement, ils vont faire axeddim-nsen, normalement, ẓran acu i yettraǧun. Normalement, psychologiquement, swejden iman-nsen bien, yecbeḥ Rebbi, ẓran acu xeddmen, taggara, je pense, ad xedmen, ils vont fournir un bon match, inchallah. Et afud igerrzen wigad ixeddmen irkelli, tout ce qui, les gens qui aident cette équipe, qui sont mobilisés pour que les encouragements et tout, les gens qui sont mobilisés, ça fait, vraiment, ça fait plaisir, les gens qui aiment cette équipe, parce que c'est, tout est un, JSK, c'est pas uniquement de Leqbayel, c'est au monde entier. C'est vraiment. Absolument. Absolument. JSK au monde entier, c'est un, soit de France, du Marikan, du Canada, un peu partout, c'est un, ḥemmlen-tt. Parce que di Lezzayer, idurar i d leɛmer-iw. Akka. Absolument, absolument. Akken s-yenna Meɛtub. Parce que sans la Kabylie, pour moi, sans la Kabylie, il n'y a pas d'Algérie. Ça veut dire, il n'y a pas de charme di tmurt n Lezzayer. Lezzayer, c'est Tamazɣa, ilaq-as symbole am la JSK. Symbole la JSK, c'est l'histoire n tmurt-nneɣ, Tamazɣa-nneɣ, bon, Tamazɣa-nneɣ, win iḥemmlen tamurt-is, ad ibdu, ça veut dire, amek i qqaren, le patrimoine i nesɛa, nesɛa un grand patrimoine n Lezzayer. Ad nebdu toute l'histoire-nneɣ, les gens, ils célèbrent leur histoire di tmura n Faraɛun, Faraɛun, l'Égypte, et nous, nekkni, on doit célébrer, c'est un moyen de célébrer, nḥemmel tamurt-nneɣ, nḥemmel Izzayriyen akk ḥemmlen tamurt-nsen, c'est pour ça on doit porter notre flambeau de représentants de tmurt-nneɣ, on est des ambassadeurs, am la JSK, elle représente Lezzayer, et j'espère qu'ils vont faire le nécessaire, deg wulawen-nsen ad d-inin, tamurt n Tmazɣa, tamurt n la JSK, la Kabylie, en même temps tamurt n Lezzayer, bac meqqar, yelha pour le moral, pour tous les Algériens. Absolument. Parce que yelha pour le moral, parce que Izzayriyen irkelli, Leqbayel irkelli ḥemmlen, on a envie d'entendre de bonnes nouvelles di tmurt-nneɣ. Nḥemmel tamurt-nneɣ, ulac ur iḥemmlen ara tamurt-nsen. Ilaq ad tt-nexdem. Tamurt-nneɣ ilaq ad tt-nexdem, tafellaḥt, et tout. Mais il faut qu'on soit fédéré, collectif. On doit être collectif, on doit être joué collectif. On manque des fédérateurs, des vrais fédérateurs. Et l'union fait la force. Fehmeḍ? C'est ça, amek i txeddmeḍ, ad rreɣ tajmilt i Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ẓriɣ keččini, acu, intellectuellement, tewwiḍ-d iman-ik, aḥuddu. ḥuddu ḥunnu fell-ak. Et c'est pour ça, nekkini, j'apprécie la sagesse des personnes, la sagesse. Dans notre temps, vraiment, tagmat, mačči d deg wawal d atmaten. Absolument. Anef-iyi ɣas deg wawal d atmaten. Ilaq sur le terrain ad tban tagmat-agi. Faut travailler main dans main, bac ad nexdem les projets, ad nexdem tamurt-nneɣ, ad nexdem les régions-nneɣ, la région-nneɣ, et ainsi de suite, pour avoir une espérance à l'horizon, on voit les choses, on va pas tourner dans le pot, ad nehder ḥaca des petites futilités, de rien du tout. Or, on a perdu des années, des années, des années. Or, notre objectif, tura maintenant, c'est une nouvelle génération, c'est qui les jeunes, il faut leur donner les moyens, il faut leur donner les chances à évoluer, à avoir l'avenir dans tous les domaines. C'est ça la vie. C'est ça la vie. Et d'épanoui. C'est ça la vie. Un être humain. Un être humain, la jeunesse, il a envie d'être épanoui dans son travail, dans le football, dans tout, dans tout, dans la vie professionnelle, dans tout. C'est pour ça, il faut faire l'union sacrée. Voilà. Absolument. Voilà. Eh ben, inchallah. Semḥ-iyi, je suis un peu bavard. Je suis un peu bavard. Non, non, xaṭi, xaṭi, au contraire, d lɛali. Voilà. D lɛali, c'est bon. Nekkini ḥemmleɣ tagmat. Ah, bien sûr. Nekkini ḥemmleɣ, il faut être collectif, il faut l'union sacrée. Il faut pas jouer l'individualité. Il faut pas être individuel. Il faut jouer collectif. On a le monde actuel, c'est l'égoïsme et l'individualisme. C'est pour ça, les opportunistes et ainsi de suite, parce que c'est comme ça. Parce qu'on dit le nerf de la guerre, c'est l'argent. Malheureusement, c'est ça, jusqu'à partout, à travers tous les coins du monde, le nerf de la guerre, c'est l'argent. Malheureusement, c'est ça. Il faut travailler, chacun, oui, tout simplement. Absolument. Ça veut dire, tout travail mérite salaire, tout travail mérite salaire, bnadem nemɛawan, mais il faut, ça passe par la communication, ça passe par d'écouter l'autre, de l'empathie, ça passe par de prendre en considération la personne, d'écouter. Nous, on n'a pas cette culture d'écouter l'autre, de l'aspect pédagogique, l'aspect psychologique, tout ça, tajmaɛt. Elle fait quoi, tajmaɛt? Si zik nessen wannect-agi, tajmaɛt, win i yennuɣen akked lǧar-is di taddart, et ainsi de suite, un problème familial, quoi que ce soit, ad nnejmaɛen bac ad frun ce problème-agi. On a ça, on a ça. Oui, oui, oui. Eh, on a ça si zik. Ah oui. Et c'est pour ça on doit pas perdre ces valeurs. Absolument. Ur tettu ara seg wass i d-nekka, ilaq, mi tura, les lɛibad, ils sont dépassés. Parce que tagnit qessiḥet, tagnit diri-tt, c'est pour ça d-qqareɣ, tout ce qui est matériel, c'est légitime, idrimen, iṣurdiyen, c'est légitime. Ouais. Mais pas, il faut pas à un point d'oublier les valeurs. Absolument. Les simples, basiques. Voilà. Absolument. Il faut se réunir à table, akkagi, ad iqeṣṣer bnadem, il donne son point de vue, et il faut, dans le respect, dans le respect, on va sortir avec, il faut être constructif et objectif. Bac ad nessufeɣ, ad nekkes les problèmes, soit qui concernent de la JSK ou autre, ça passe par la communication, par le dialogue, par écouter l'autre. C'est ça. Ẓriɣ belli tfehmeḍ kullec, a Dda Muḥend Saɛid, malgré on a la société partout, dagi di Fransa, il y en a ailleurs, ils ont tous des, ulac amḍiq, ulac les problèmes. Partout il y a le problème. Mais le problème, ça, on connaît le problème de communication, de coordination et de cohésion. Il faut travailler tout ensemble. Tout ensemble pour réaliser, atteindre un objectif, un projet, quand on parle de projet, court, moyen et long terme. Mais il faut mettre les bases, les bases d'avoir des bonhommes compétents, honnêtes, et de servir, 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 servir le club, et la région, et tout le pays, pour tout le pays, pour le bien, pour le bonheur aussi de tout le monde. Timɣarin ḥemmlent JSK. Timɣarin. Zik ad terbeḥ JSK, ad ruḥ ad d-awiɣ pâtisserie pour fêter ça. Jusqu'à ce jour, ils le font, des familles. Voilà. Ça fait plaisir. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ay, semmeḥ aṭas, aṭas, a Dda Muḥend. Xaṭer, xaṭer. Ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt-ik, merci. Aḥuddu, Duri, aḥuddu ḥunnu fell-ak, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥḥa, d ṣṣeḥḥa d ṛṛaḥa, amek i qqaren. Ncallah. Rebbi ak-iṣeḥḥi, ak-iṛeḥḥi, ak-iṣeḥḥi, ak-iṛeḥḥi. Ǧǧiɣ-ak lehna. Txeddmeḍ, ferḥeɣ aṭas, aṭas. Tanemmirt. Voilà, ça fait plaisir, ferḥeɣ-ak aṭas, aṭas. Tu tiens le coup, hein, ça veut dire, tu es fidèle au poste, c'est bien. Je suis résistant, ah oui, je suis résistant. Il faut être résistant, ouais, mazal lbaraka. C'est pas facile. Mazal lbaraka. Mazal lbaraka, ben, acu ad k-d-iniɣ, longue vie, et je te dis, bon, longue vie, inchallah, à ton émission, et dans tout, dans tout. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci. Ǧǧiɣ-ak lehna, à tous les, ǧǧiɣ-ak lehna, bqaw ɛla xir, ǧǧiɣ-ak lehna. Au plaisir. Tanemmirt-ik, merci. Au revoir. Ṣaḥa, slama. Tanemmirt, voilà, slam dizen. Tanemmirt-is, ayen i d-yewwi. Azul, azul. Azul a Mass Clary, ça va? Ah, mačči Clary dagini, ha? Allô? Allô? Dda Muḥend, allô? Ah, Dda Muḥend Saɛid dagini, tɣelṭeḍ waqila. Ah, yak radio JSK. Xaṭi, xaṭi, mačči d radio JSK dagini. Ah, ok, pardon. Ah, maɛlic, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Yeɣleḍ, ah, yeɣleḍ. Icuf ya uqerruy-is, Axel, tanemmirt, Axel Kabyle. Cfiɣ fell-ak, Axel Kabyle, tekkateḍ deg-neɣ mačči d kra. Mais maɛlic, astaɣfir-yam. Voilà, anwa i d-issawalen nniḍen? Azul, azul, lɛeslama. Azul. Diri-s la connexion-inek. Ah, coupé. Ah, acu ɣef akka? Allô, allô, azul. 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 Azul, akin selleɣ. Hder ma thedreḍ. Azul. Bon, yugi ad d-yehder. Pourtant, son, aql-aɣ necɛel-it. Normal. Azul. Azul Brahim, wala Brahim, isem-is Brahim. Ur ẓriɣ ara acuɣef yugi ad d-yehder. Ur ẓriɣ ma d ṣṣut sɣur-s, neɣ ur ẓriɣ ara d acu le problème. Tanemmirt-ik a Brahim. Voilà. Nkupi-yas parce que dayen, nerja, nerja, yugi ad d-yawi awal. Voilà. Anwa wakini? Azul. Allô, azul. Azul, lɛeslama. Azul. Amek i tettiliḍ a Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-issawalen? Ah, d Mexluf si Fransa. Mexluf di Fransa, lɛeslama-k a Mexluf. Ça va? Amek i tettiliḍ a Dda Muḥend, ça va? Ça va, aql-aɣ, akken s-yenna winna, am seksu seddaw texsayt. Am seksu seddaw texsayt. Yeḥma lḥal ɣur-neɣ. Yeḥma lḥal ɣur-neɣ. Yeḥma lḥal. Eh, yeḥma lḥal. Il fait chaud. Acu kan nekkni aql-aɣ deg uxxam s iṣufajen. Kunwi d asemmiḍ mliḥ, twalaḍ tura. La, c'est deux mondes différents. Voilà, moins de 2. Twalaḍ, ah? Moins de 2, ass-agi. Eh ben, kunwi, seksu sufella n texsayt kunwi. Ah, seksu s ibawen. Kunwi d seksu sufella n texsayt, nekkni seksu seddaw texsayt. Ah, oui. C'est le contraire. Ah, le match n wass-agi a Dda Muḥend, f acḥal i t-yab la JSK? Ɣef 8, ɣef 8, dinna ɣur-wen ɣef 9. Kunwi ɣur-wen ɣef 9. Est-ce que télévisé le match? Normalement, ad d-iɛeddi, wallah ma ẓriɣ, la chaîne 6, la sixième, dagi ɣur-neɣ. Normalement, hein. D acu, en duplex, ad d-yesɛedda ciṭuḥ n Sṭif, ciṭuḥ, ur ẓriɣ ara d acu le match nniḍen, mačči d Sṭif, ciṭuḥ akka, ciṭuḥ akka. Voilà. Ah, d'accord. Préparez les joueurs bien. Préparez-les le match. Normalement préparés, normalement ils sont bien, normalement tout est préparé. Ulac ayennat. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ dɣa uqbel ad nkemmel, akkagi tura tettili-d temlilit gar Orlando Pirates akked L'Ahli Benghazi. Attan Orlando Pirates terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Voilà. Ma ur ɣliṭeɣ ara, tura akkagi, la 61e minute i d-tili akkagi tura. Donc la Coupe de la Confédération africaine. Voilà, akken teẓram, niqal terbeḥ Coton Sport 5 à 1, terbeḥ, match terminé Nkana akked Namungo, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Tura akkagi, l'Étoile du Sahel terbeḥ. Mazal le match, 60e minute, terbeḥ zdat n Sfax, Sfaxien, CS Sfaxien, sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar n CS Sfaxien. Donc, c'est surtout tamsalt akini ad teɛnu cwiya Sṭif. Ma deg yiḍ akini, Sṭif ad turar nettat akked Enyimba, JSK akked Berkan, akked Pyramide ad turar nettat d Raja Casablanca. Voilà, nekkni c'est très important, la JSK ilaq ad terbeḥ bac ad teḍmen cwiya ɣer zdat, ad tkemmel bac ad tkalifyi, xaṭer surtout ass-agi Coton Sport terbeḥ xemsa yiswiyen ɣer ulac, ɣer yiwen, wa yernu ar ɣur-s ara terzu ass n 21 yebrir akini. Voilà. Ncallah ad terbeḥ. Ncallah, voilà. Fkiɣ-ak-id la Dda Muḥend, ncallah ad terbeḥ. Ya, nniɣ-ak ncallah ad terbeḥ ass-agi 3-2. Kif akken ad twayi, ha? 3-2, ben, ncallah, pourquoi pas, hein? Nekkni d ayen i nettmenni. Ouais, parce que fakken i waya dernier match-nni, ben, ma ṣḥab Merruk ad ttqeṣṣiren, ha? Ttyaben sa les joueurs, ha? Match. Niqal cukteɣ, nniɣ-as cukteɣ ṣḥab Lmerruk ur uraren ara mliḥ lmatch-nni iɛeddan, bac akken ad sɣeflen wid-nneɣ imi ara d-ruḥen ar dakini. Imi ara d-ruḥen ar daki ad leɛben mliḥ. Il faut faire attention. Aya, a Dda Muḥend, ad k-d-iniɣ. En fait, amek ad d-iniɣ, ma neffeɣ. JSK, pas de problème. Ur tḥewwes ara akk, neẓra belli ad terbeḥ. Tfehmeḍ tura amek? Oui, oui. Neɣ ad d-tawi lmatch-nni. Mais di zdaxel, toujours amek ad d-iniɣ, t'as des difficultés. Toujours des fois txeṣṣer, des fois, tfehmeḍ? Ah oui, hein? Safi, amek ad d-iniɣ, lmatch-agi, ad t-ḥerṣen aṭas. Ad ḥerṣen, oui, oui, absolument. Ah oui, bac ad qualifier, ilaq ad ḥerṣen iman-nsen, ah. Ah oui, oui, bien sûr. Voilà, les 3 points-agi lhant. Absolument. Mačči am les matchs i iɛeddan. Oui. Tigagi très important. Tfehmeḍ aya? Oui, oui, oui. Mačči même les matchs i iɛeddan. Les matchs i iɛeddan, ad d-nini, par exemple, texṣer un match, neɣ texdem nul, neɣ ayen, y a pas de problème. Mais tura, akkagi, les 3 points-agi, ilaq ad t-id-awin. Oui. Parce que tigagi très important. Oui. Absolument. Après, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal, a Dda Muḥend. Naɛam, oui, oui. Xaṭer la conversation i d-tewwiḍ akked winna. Sya, voilà. Yuɣal-as, Allah, ma a Dda Muḥend, ad rnuɣ deg wawal-nsen. Twiḍ argaz-nni, wagi i d-ihder la dernière fois-agi. Yenna-yak-d amek ad d-tiniḍ iṣurdiyen, ayennat, ma ulac iṣurdiyen, ulac. Zid di ddunit, ha? Oui, oui. Di ddunit, irgazen xir iṣurdiyen. Oui. Menɣay. Oui, oui. Voilà. Irgazen xir iṣurdiyen, axaṭer ikun ad twayeḍ acḥal i d-inejmaɛen. La cagnotte-nni n JSK, ad tafeḍ syiḍ syes. Oui, oui. Syiḍ syes. Ba, amek ad d-tiniḍ, tiyawin, irgazen, ruḥen-d yakk, un peu partout. Voilà. Nejmaɛen-d irkelli, ma yellan irgazen, ad yili iṣurdiyen. Oui. Ma yellan ara irgazen, ulac iṣurdiyen. Tfehmeḍ aya? D ṣṣeḥ. Parce que mačči d iṣurdiyen, muqel, ma ad d-nini iṣurdiyen. Par exemple, ad d-nini, xaṭer, des fois, nekk ad d-nini ad nettpozi la question akka-yi. Ma ad d-nini, par exemple, yiwen ad iheyyek, Allah yestarna tura, ad iheyyek i concert, akka. Ha? Oui. Après, nekk ad d-nini, ma yesɛa imelyaren, est-ce que ad idawi s yis-sen? Ur yettdawi ara s yis-sen. Oui. Ur yettdawi ara s yis-sen. Voilà. Ad yemmet, ad yemmet parce que du cancer. Ah oui. Tfehmeḍ aya? Ah oui. Tamezwarut, ṣṣeḥḥa, tis snat, yaq ad tiliḍ d argaz, voilà, ad tiliḍ tesɛiḍ une parole, d win akk i d ṣṣeḥ di ddunit. Pas d iṣurdiyen, iṣurdiyen tebni d-rnan. Yella yiwen, smeḥ-iyi kan a Mexluf, ad t-id-iniɣ peut-être avec un peu d'humour, mais c'est la réalité. D yiwen, d yiwen i ḥemmleɣ mliḥ, yesɛa idrimen, yenna-d, teẓriḍ ad ak-iniɣ, yenna-yak, akken qqaren Iṛumyen, d ṣṣeḥ, l'argent ne fait pas le bonheur. Akka i d-yenna, ha? Akka i d-yenna. Ouais. Yenna-yak, mais ttselliken. Idrimen ttselliken. Mais ils ne font pas le bonheur. Aya, a Dda Muḥend. A Dda Muḥend, aya, ad k-d-iniɣ, rǧu, zid ad k-d-iniɣ. Ma yella, amek ad d-tiniḍ, tesɛiḍ la parole, gergazen et tout ça, oui, iṣurdiyen, ad d-tawiḍ un peu partout, amek i k-yehwa. Tfehmeḍ aya? Mačči way, baḍ, telliḍ sérieux, telliḍ d argaz, yeɛni, amek ad d-tiniḍ, i yesɛan lqima, ad d-tawiḍ iṣurdiyen, sehyen. Tfehmeḍ aya? Absolument. Mais ma yella, par exemple, ur teswiḍ ara, ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ iṣurdiyen. Tfehmeḍ aya? Iṣurdiyen, ur ten-id-rnan. Atan Iṛumyen. Ma wayen Iṛumyen dagi. Akka. Axaṭer nekk ttxalaḍeɣ aṭas Iṛumyen, xeddmeɣ akk yid-sen. Akka. Iban takit, ur ttmuqulen ara iṣurdiyen-a. Oui. Tfehmeḍ aya? Ad xedmen, ččuren, amek ad d-tiniḍ, yeḥbab-nsen, amek ad d-tiniḍ, ad iḥun sérieux akk yid-sen, ayna. Après, imagine-toi, mi d-yewweḍ lmut, twalaḍ yeččur lǧib-is. Parce que llan sérieux. Tfehmeḍ aya? Oui, oui. Parce que amek ad d-tiniḍ, sɛan lqima, sɛan leqder, sɛan aynat. Tfehmeḍ? Mačči iṣurdiyen, mačči amek ad d-tiniḍ, voilà, iṣurdiyen d am yefḍan, ass-a d yin, azekka ulac-iten. Absolument. D ṣṣeḥ. Oui, ass-agi, par exemple, ad d-nini ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen. Safi, amek ad d-tiniḍ, ad truḥeḍ ad tukreḍ. Ad truḥeḍ ad tukreḍ. Ur tesɛiḍ ara lerɣaleb. Non. Mi ara k-d-yefk Rebbi. Voilà. Tirrugza tḍemmen leɛbad. Tirrugza, ticki llan yergazen. Xas ulac idrimen, ad frun timsal. Ah, voilà. Ticki ulac irgazen, ticki ulac irgazen, xas llan idrimen, ur tezmireḍ ad tefruḍ tamsalt. Voilà, atan amek. Annect-agi nekk ad d-iniɣ ɣef yadran i k-d-yenna wagi i d-iɛeddan tura. Tura nekk ad d-iniɣ ɣef iṣurdiyen irkelli. Netta iṣurdiyen i lweqt-agi, mačči d iṣurdiyen i d argaz. Tfehmeḍ? Akka i d-tenna tura, awal d ameqqran. Parce que, atan amek ad d-iniɣ, keččini, voilà, kečči meqqer di leɛmer, tessneḍ ddunit, teẓriḍ amek, amek i txedmeḍ, amek i txemmeḍ, iha, amek i d-tenna tura. Wala tura amek? Axaṭer iṣurdiyen i lweqt-agi i yella, winna ay tebɛen iṣurdiyen ad yuɣal d aderwic. Oui, d ṣṣeḥ. Ad yeffeɣ si leɛqel-is. Ad yeffeɣ si leɛqel-is. Daɣen, deuxième question, i bɣiɣ ad k-d-rnuɣ a Dda Muḥend. Oui. Imi k-iqqar, amek ad d-tiniḍ, tsemma, amek ad d-tiniḍ, la Kabylie, neɣ l'Algérie, neɣ aynat. Bon. Ma d-tiniḍ l'Algérie, d acu-tt? L'Algérie, c'est kabyle entière. Oui. Tfehmeḍ, l'Algérie, c'est kabyle entière, yakk, yakk. Absolument. Voilà. Parce que nekk ad d-tiniḍ, ihḍuren i k-d-yenna. Acu zeɛma la Kabylie neɣ Izzayriwen neɣ ayen, netta c'est kif kif irkelli. Donc, yukan ad tmuqleḍ ar zik-nni, à l'époque, Oui. Lezzayer, Leqbayel, Leqbayel i tt-id-iḥerren. Oui. Mačči d albaɛḍ i tt-id-iḥerren. Voilà. D annect-agi bɣiɣ ad ak-d-iniɣ. Parce que lweqt-agi i yella, ilaq ad nehder f la réalité. Akken i d-yenna winna, amek ad d-tiniḍ dagi mi nexdem la réunion. Ben, amek ad d-tiniḍ mi nexdem la cagnotte n JSK. As-iqqar ilaq ad nehder f la réalité. Pourquoi nehder f la réalité? Ma ad d-nini, par exemple, ad k-id-iseqsi un Français. Akka. Ad k-id-iposer une question, ad k-yini, a weddi keččini, wansi-k? Amek ad as-tiniḍ? Ad as-tiniḍ, c'est un Kabyle. Ur s-teqqareḍ ara nekkini nekk ad d-tiniḍ d Azzayriw. Ma tenniḍ-as d Azzayriw, ad k-iḥseb nekk ad d-tiniḍ d Aɛrab. Tfehmeḍ tura amek neɣ ayen? Non, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Non, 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 si, xaṭi, xaṭi. Si a Dda Muḥend, ḍra-yi-d acḥal iberdan, akka. Eh ben, nekk ad d-tiniḍ, teḍra-yi-d acḥal iberdan, voilà, bon, posan-iyi-d la question, nnan-ak a weddi n wansi-k? Nniɣ-as c'est un Algérien. Ad k-qqaren c'est un Arabe? Nniɣ-as non, c'est pas un Arabe. Tfehmeḍ neɣ? Ccɣel ur yegzisti ara di Lezzayer. Tfehmeḍ tura amek? Ah, tura tikkini. Mais bon, ma tposer la question, ad d-tiniḍ kečč n wansi-k? Ad k-iniɣ Algérien kabyle. Tfehmeḍ neɣ ala? Eh, maɛlic. Ad k-iniɣ Algérien, kini Algérien, mais kabyle. Oui. I bac ad s-tesfehmeḍ i winna, ad k-d-ihedren. Parce que des fois, llan kra tposer les questions dagi, ad k-ini, par exemple, ad k-ini n wansi-k, ad s-tiniḍ nekk ad d-iniɣ nekk Algérien. Wala, aṭas i yettjahin d Aɛraben. Ttuqerren baba ar akka. Tura ulac timsal-agi, tanemmirt-ik a Mexluf, a Mexluf, i leɛnaya-k ur nkeččem ara timsal-agi, kul yiwen amek yettḥussu iman-is, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi, nekkni tamsalt-agi tura, nettuxam ara. Muqel, ur nkeččem ara di temsal-agi, ẓriɣ, pas de problème, rniɣ-d kan deg wawal-is, tfehmeḍ tura amek neɣ ala? Rniɣ-d kan deg wawal-is, i bac ad msefhament irkelli. Ilaq amek ad d-tiniḍ, amek akken i s-iqqar Meɛtub. Anwa ass i yifen ussan di ddunit? Anwa? Ma tenmenit tasa d way turew. Oui. Tfehmeḍ neɣ ala? Bien sûr. Voilà. Anda nettemyaqraben, tura d acu ara k-id-iniɣ, imi ara neqqar tamsalt-agi-nni, ya tura d Tamazɣa akkit nekkni. Donc, même wikini mi neqqar Aɛraben, d Imaziɣen am nekkni. Akka? Tura ma yella d ṣṣeḥ, ma yella d ṣṣeḥ, ma yella neqqar-itt temsalt-agi d Tamazɣa. Donc, ur ilaq ara yiwen ad d-yettader ad ak-yini wiyaḍ d Aɛraben, wihin akka, waki mačči d Aqbayli. Neɣ ilaq, tura ma d Tamazɣa d Imaziɣen akkit, xlaṣ, tefra, tefra, teḥbes dakini. Tura yeggra-d tinna. Yiwen n Sṭif, wayeḍ JS Kabylie, wayeḍ Ɛennaba, wayeḍ, tinna c'est autre chose. Mais ad tt-nekcem, nekkini, je suis pas d'accord. Nekkini, a Mexluf, nekkini, je suis pas d'accord avec la vision akini, racisme, anda nekkni d Aqbayel, mačči d Aɛraben, mačči, tefra temsalt, yak neqqar, nenna-d Imaziɣen, nenna-d même wid iheddren taɛrabt, ils sont arabisés, c'est tout. Mais d Imaziɣen. Llan nekk, sɛiɣ la famille-inu, sɛiɣ la famille-inu, heddren s taɛrabt. Mais ssneɣ-ten. Ssneɣ-ten, d Leqbayel am nekkni u kullec, d acu? Ḥemmlen la tendance, kkren di Lezzayer, ḥemmlen ad hedren s taɛrabt, qqlen ttun taqbaylit-nni. Qqlen ttun, ur tt-heddren ara aṭas deg uxxam, heddren s taɛrabt. Mais ẓriɣ-ten, la famille-inu. La famille-inu heddren s taɛrabt, normal. Muḥ, ya Dda Muḥend, ur nekkini sɛiɣ la famille ẓidan gan ɣaya di Ḥarrac. Xlaṣ, donc, tura ur nettxezzir ara yiwen ihedder s taɛrabt, d aɛrab, tura ilaq taki ad tt-negzem une bonne fois pour toutes. Ya d Imaziɣen akkit, ya kul yiwen yesɛa taqernit-is weḥd-s. Anda ad yesnulfuy. Non, non. Nekkini akka i ttwaliɣ tilufa. Ouais. Amek i d-tenniḍ a Dda Muḥend? Neffeɣ i le sujet. Tanemmirt-ik, a Mexluf. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tikkelt nniḍen nehḍer ɣef le sujet-agi. Voilà, tanemmirt-ik. Ṣaḥa, akka Dda Muḥend, ṭṭalɛ deg yiman-ik. Ṣaḥa, tanemmirt-ik. Ncallah, ttḥadar wi ak-yečč ɣef yiman-ik, tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir. Ṭṭalɛ deg yiman-ik, ṭṭalɛ deg yiman-ik, ad k-yesseṣber Rebbi di leɛmer. Ncallah, jmiɛ akkit, voilà, jmaɛin, jmaɛin akken qqaren imezwura-nneɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ṣaḥa, Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, merci. Ṣaḥa, merci. Tanemmirt, niqal yeḍra-d une coupure, une coupure. Ah, teḍra-d une coupure, icba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad neḥbes kan dakini, ur nettkemmil ara. Voilà, tanemmirt-ik Ḥamid Ayet, yenna-d bravo, arrêtons le racisme, ne tombez pas, voilà. Je suis tout à fait d'accord. Nekk ulac, kerheɣ racisme. Racisme ala a Rabaḥ. Aql-aɣ d leɛbad, ixleq-aɣ-d Rebbi, tettɛicem i Paris, tettɛicem i Marikan, tettɛicem d leɛbad am wiyiḍ, txeddmem d Iṛumyen, txeddmem d Wudayen, txeddmem d toutes sortes winnat. Ad d-tinim d lekdeb, acuɣef dinna mačči d Leqbayel, dakini ma d-tkecmem kan dakini, yella direct, yella live, n kra n live, anda nekk d aqbayli, ilaq d aqbayli, ilaq akka, neɛya takini. Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k. Anwa i d-yessawalen? Maṣer. Anwa? Allô. Azul fell-ak. Azul, anwa i d-yessawalen? D Ɛumar, yettruḥ si Fransa. Lɛeslama-k a Ɛumar, ça va? Allah yesselmek, ça va, lḥemdullah, ddunit, vive la JSK. Eh ben, très bien. Vive la JSK, ad sya kan ad répondre rapidement et précisément. Nekkni, on n'est pas de racisme, y a rien. Nekkni, absolument. Y a pas de racisme. Absolument. Rien du tout. Acu nekkni, on respecte les autres, bṣeḥ nekkni nqadder d'abord iman-nneɣ. Nekkni Leqbayel, nettqadar wiyaḍ, wiyaḍ daɣen ɣ-d-qadren, nekkni ad ten-nqadder, y a aucun problème sur ce point-là. Absolument. Il faut pas de la polémique, neɣ ḥaǧa, neffeɣ hors sujet. Voilà. Tamazɣa, Leqbayel partout, tamaziɣt, kulci, y a pas de problème. Nekkni d Imaziɣen si zik, nḥemmel la JSK, nesɛa l'identité, netta wagi d Imaziɣen, et cetera. Wagi lqara ad disperser, ad neṭṭef tajaddit-nneɣ, y a pas de problème. Voilà. Sur ce point, bac ad nini kan, ad nili juste envers les autres. Nekkni, ma ɣ-d-ireggem yiwen, ur t-nettreggim ara. Absolument. Ma ɣ-d-ireggmen, ad s-nrépondi am tjaddit, am teqbaylit. Après, absolument, netta ad d-yas, ad d-demande ssmaḥ. Absolument. Voilà, il faut être intelligent, intelligent. Voilà, c'est comme ça ma vision, autrement, astaghfirullah. Absolument. Moi, c'est ma vision. Toujours, truḥeḍ intelligent, il faut être intelligent. Absolument. Voilà, intelligent, la vision, mais tajaddit-nneɣ, tagi, ur tt-nettaǧǧa ara. Voilà, absolument. Nḥemmel la JSK, nekkni nettsuɣu di wigi d Imaziɣen, u daɣen ilaq ad inin les autres clubs, bac ad tili la rivalité. Mačči kan weḥd-nneɣ. Ce qui fait le charme, ilaq ad inin Muludya, ad inin l'USMA, ad inin la Constantine, akk. C'est la rivalité sportive, c'est normal. Absolument. Cceḥna ar kul imenna, bṣeḥ mi yekfa le match, on va serrer la main. Absolument. Mačči d la guerre, c'est une rivalité sportive. Wagi c'est mon avis, a Dda Muḥ, terẓa, d ṣṣeḥ. Non, la, ad ak-id-iniɣ, ad kemmleɣ kan deg wawal-ik, sliɣ i kra n live. Mi heddren, la JSK tesɛa iɛdawen, tesɛa akka, tesɛa iɛdawen. Non, non. Acu lhemm-agi? D acu n iɛdawen i tesɛa la JSK? La des adversaires, d atmaten ur ttemsefhamen ara amek ad ttjirin la JSK, tesɛa les adversaires, les équipes nniḍen, mais mačči d aɛdawen, d atmaten merra, tamurt-nneɣ akk ur tt-temlal. Justement, j'ai appris une chose dans la vie. Jamais, jamais tu vas répondre la haine par la haine. Jamais. Voilà. Absolument. Jamais, jamais, jamais. Ẓriɣ, ula ɛebd-nni, nekk a Dda Muḥ, sɛiɣ 54 ans di leɛmer. Sɛiɣ lɛesker, ruḥeɣ, j'ai roulé ma bosse. Absolument. Ula a Dda Muḥend, lɛibad ḍelmen-iyi. Ṭṭfeɣ di nafin wa. Ula wagi ma demande des excuses, inak semmeḥ-iyi, ḍelmeɣ. Bien sûr, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Parce que ad trépondre, ad tbeddeḍ, faut pas se coucher. Oui, oui. Mais ǧǧa-s layen-nni, ǧǧa-s layen-nni, neɣ lɣelṭ-nni, ǧǧa di lcoin-ines. Nnas a weddi, nnas tout à fait, c'est pas bien, xemmem. Xemmem aql-i dagi, ad demande ssmaḥ, c'est bon. Atan la grandeur n bnadem, la grandeur. Absolument. C'est comme ça. U nekkni déjà, atan, déjà nekkni ma nettnaɣ gar-aneɣ irkelli menna, bṣeḥ nezmer ad nemseɛqal. Absolument. Tura, le côté-agi la JSK, aql-aɣ di Fransa, aql-aɣ dagi, nettemɛawan, aql-aɣ la JSK, aql-aɣ nettkotizi, fkiɣ-d ayen umi zemreɣ, kul la JSK ad tt-id-nwali. Nekk la JSK, nekk d'abord c'est la JSK qui me concerne personnellement. Tura Mellal, neɣ wiyaḍ, neɣ wiyaḍ, tura pour moi Mellal qui est président, soutien Mellal. Nekkni on souhaite les opposants, nekkni ad d-twarvina, qqimet ɣer la fin de saison, qqimet ɣer ṭṭabla, mesmuqalet. Nekkni win i tt-yewwin, aql-aɣ deffir-nwen, xedmet kan lxedma. Absolument. Xedmet kan lṣlaḥ. L'essentiel, xedmen leṣlaḥ, ad xedmen ayen lɛali. Voilà, voilà. Tura wid i d-yusan si deffir, nekkni acu sen-demande dagi di Fransa, nekkni aql-aɣ dagi, win d-yusan ad t-nɛawen, aql-aɣ nexdem dagi, aql-aɣ nettɛawan dagi, atan nettazzal, atan nexdem la cagnotte, inchallah, inchallah, idrimen-agi ma jemɛen, inchallah, ad xellṣen les joueurs, ad sen-fken, mi zemren, ad sen-fken une partie, kulli, ad nḥewwes ad nsauvi, aql-aɣ dagi, bṣeḥ on pense, nekkni, nekk ma d-fkiɣ, mačči mi d-fkiɣ, ma nefka-d i la JSK. La direction i yellan actuelle, nekkini acu asen-demandiɣ, les opposants irkelli, qqimet tranquille, rǧut ad tekfu la saison, mbeɛd neqqim ɣer ṭṭabla, sidi, win d-iruḥen aql-aɣ deffir-nwen. Nekkni ce qu'on demande, tura nekkni ur neẓri ara. Qqimet tranquille, soutenir la JSK, mais kif akken qqaren iɣennayen, ugan ikkren les artistes-nni qqaren, ma tfuk tmeɣra, ad ten-nxelleṣ. Absolument. Ad zeggen berna, mi tekfa tmeɣra, ad ken-nxelleṣ, a sidi, y a pas de problème. Donc, il faut laisser les choses au bon endroit. Inchallah, ad d-yuɣal leɛqel s axxam. Inchallah, ad nemsmuqalet. Inchallah, ad nemsemmaḥet. Et puis, nekkni, le fond, c'est la JSK. Inchallah, ça, la JSK. Pas ça, la JSK, ma terreẓ. Ur d-igri Mellal, ur d-igri Ɛmer Buzwar, ur d-igri Qeddur, ur d-igri Ceɛban. Terminé. Donc, avant ad terreẓ, ilaq ad nemḥadar, ad tt-neṭṭef. Umbeɛd, une fois teṭṭef lsas, aruḥ a sidi, ad nemsehḍar, ad nemmuqel neɣ acu. Donc, les opposants, nekkini acu asen-iniɣ, qqimet tranquille, laissez la saison terminer, umbeɛd qqimet ɣer ṭṭabla, win yesɛan lḥeqq, neɣ win yesɛan les ordres, neɣ acu a sidi, Allah yeshel, nekkni win d-yusan, yeḥmeḍ JSK, ad d-nas deffir-s. Voilà ce que j'ai à dire, Dda Muḥend, yeɛni, je vais pas, d awal lɛali, d awal lɛali. Voilà, ma tura ma ḍelmeɣ, ma nniɣ-d des bêtises, non, non, xaṭi, d ṣṣwab i d-tenniḍ, d ṣṣwab tenniḍ, voilà, tura kul lɛibad, nezmer ad neɣleḍ, nezmer, on peut dire des bêtises, nezmer d lɛibad, bien sûr, bien sûr. Nsemmeḥ ad nuɣal. Absolument. Le fond, c'est la sincérité. Sincérité, la sincérité, ad tiliḍ sincère, franc, wa nemqaḍa gar-aneɣ, wa nemḥemmel gar-aneɣ. Atan acu ad d-nniɣ a Dda Muḥend, akken ad txedmeḍ. Voilà, wigi i d-islan, atan slan di lmessage-inu, ad nemɛawanet, ad nelḥut, vive la JSK, tameddit-agi, espérons ad rebḥen. Comme ça, tranquillement. Inchallah. Ad nekker ad nruḥ ad nexdem, u la JSK aql-aɣ di Fransa, mais la JSK dans le cœur, la Kabylie dans le cœur, et l'Algérie dans le cœur. Tanemmirt. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Bonne soirée. Bonne continuation. À bientôt. Tanemmirt. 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 Merci beaucoup. Donc, sslam di Ɛumar, dɣa win i d-sekneɣ kan akka, les images akkagi i d-yeffɣen tura di la page Facebook la JSK, wwḍen-d imyuraren la JSK ɣer unnar umenzu n novembre, akka d-twalim dakini, akka d-twalim Nnezla akked Ṭubal dakini, tura i d-ssawḍen akkagi, i ten-id-fkan di la page Facebook n la JSK, akka d-twalim dakini. Nna-yas ad tent-id-npartaji, ssawḍen-d ɣer unnar. Tlata les images i d-tefka la communication n la JSK, i tent-id-yefkan di teswiɛt akini, akya i d-nella akka srid yid-wen, waḥed n 4 dqayeq akini. Donc, nnan-d l'arrivée des joueurs au stade, très motivés pour une précieuse victoire obligatoire. I tt-id-sersen. Voilà, takini d la page, c'est de la page supporter, hein, JSK page supporter, i tt-id-yewwin dakini. Bla ccek, tpartaji-t-id di la page officielle, la communication la JSK, d-yettaṭṭafen ttṣawra akini, ttaken-tent-id akka dakini, surfet-iyi, Voilà, d tidak-nni i d-partager. Ad s-nernu takini n Denis Lavagne di tama-s, akka i d-tettwalim dakini. Taki d la page officielle la JSK i d-iwwin ttṣawra-kini i d-tettwalim. Voilà, Denis Lavagne akked yimyuraren tebɛen-t-id, akka i d-tettwalim dakini. Donc wwḍen-d ɣer wennar umenzu n novembre, anda ara uraren ass-akini, akka tettwalim dakini d Crif Mellal, ula d netta atan deg wennar umenzu n novembre. Voilà, Crif Mellal, akka tettwalim dakini, Bulahya, voilà. D tagi i ttṣawar i d-tefka la JSK en direct. Glody, akka tettwalim dakini, c'est Glody. Voilà, dagi d préparateur physique akked imyuraren nniḍen. Voilà, tura i d-wwḍen Marek, atan yeqqel-d la JSK. Donc iqeddec di la JSK. Voilà, d tigi i ttṣawar i d-yewwḍen, i d-yeffɣen akkagi tura srid sɣur la JSK. Mazal-d pratiquement ssaɛa ɣir ṛbeɛ bac ad tebdu temlilit gar la JSK akked RS Berkane. D tikini i ttṣawar tineggura i d-tefka la JSK ass-akini. Arrivée à l'instant des Lions au stade. Allez les Lions, akka i d-xedmen le commentaire, donc i d-tefka la JSK ɣef ttṣawra-kini i d-tefka. Ur ẓriɣ ara, balak yessawal-d wabɛaḍ, ur sliɣ ara i ṣṣut, axaṭer yensa dakini ṣṣut. Balak ad nsel i uneggaru, ma yebɣa ad d-yessiwel wabɛaḍ. Aneggaru. Nniɣ-awen, nekkni dakini ad d-tili temlilit ɣef 8, ɣef 8 n yiḍ. Donc mazal ssaɛa d ṛbeɛ, ssaɛa u ṛbeɛ bac ad d-tili temlilit. Ur ẓriɣ ara, Akli Ould Messoud yenna-d: moi, j'appelle ça des perturbateurs et pas des opposants. Dans tous les cas, la JSK doit être soutenue et non à la déstabilisation. Tesɛiḍ lḥeqq, Akli Ould Messoud yenna-d, voilà. Akken teẓram, ttilint-d akkagi tura temliliyin la Coupe de la CAF. C'est intéressant de savoir acuɣer, parce que ma tkariji la JSK, d tirebbuyaɛ akini ara yezmer ad temlili yid-sent. Orlando Pirates terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac, akkagi tura dqiqa tis 88, terbeḥ Orlando Pirates, terbeḥ Al Ahli Benghazi 3 yiswiyen ɣer ulac. I lweqt anda l'Étoile du Sahel terza ɣer CS Sfaxien, anda tesseɣleb 2 yiswiyen ɣer 1. Ad d-nesmekti kan lmatch ifuken, Coton Sport terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 1 zdat n Absa Star n la Zambie. Donc ayen ad d-yerren lwelha ɣef temlilit-agi, c'est que la JSK, ass n 21 yebrir akini, ad terzu ar Coton Sport. Donc tettraǧu-tt, ma yella tleḥḥu mliḥ Coton Sport, ḥadret iqejjiren-nwen, ay imyuraren n la JSK. Diɣenni ifuk lmatch n Kana, irebḥen 1 yiswi ɣer ulac deg unnar-is zdat n Namungo. Akken teẓram, llant rebɛa trebbuyaɛ, rebɛa trebbuyaɛ ar tura akkagi, amezwaru trebbuyaɛ, le groupe A d Orlando Pirates, tettabaɛ-d Enyimba deg umkan wis sin, Coton Sport deg umkan amezwaru, tettabaɛ-d la JSK deg umkan wis sin, xas terbeḥ la JSK, ad teqqim deg umkan wis sin. L'Étoile du Sahel tettabaɛ-itt-id CS Sfaxien, donc deg umkan wis sin, Raja Casablanca tettabaɛ-itt-id Pyramide deg umkan wis sin ula d nettat. Voilà les groupes, amek i ssawḍen pour le moment, mazal les matchs ttkemmilen, mais llant trebbuyaɛ i iḍemnen iman-nsent, comme Raja Casablanca, pratiquement teḍmen amkan-is, Coton Sport teḍmen amkan-is, Orlando Pirates, nezmer ad d-nini qrib ad teḍmen amkan-is, tesɛa tmanya tneqqiḍin, donc quand même tuẓ ar zdat. Donc d waki kan i nezmer ad t-id-nini, aṭas i d-yeqqaren, c'est un match serré, il va être serré, effectivement. Donc la JSK, elle a intérêt, bien sûr, ad terbeḥ timlilit-akini. D acu nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ, niqal zgelli truḥ ad aɣ-tkupi la communication, la connexion. Teqqel-d, apparemment tetteddu, il n'y a pas de problème. Bɣiɣ ad nerju kan ad fakkent. Azul a Ḥamid, lɛeslama-k. Azul fell-ak. Amek i tettiliḍ a Ḥamid, ça va? Ur cukkeɣ wara ad xedmeɣ la caméra, la fiḥel. Akken k-yeɛǧeb, bon, ma ad tṣebreḍ ad d-régleɣ un peu ayen ad d-régleɣ. Ay yerbeḥ, maɛlic, ad nqeṣṣer akka. Ad nqeṣṣer akka. Comme. Oui, oui. Ah, saḥi imensi-nnek, saḥi imensi-nnek à l'avance. Ama teččiḍ ama ur teččiḍ ara. Ah bah, saḥi. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ, oui, oui. Ah, ncallah, a sidi, ad tgerrzeḍ aṭas, aṭas. I bɣiɣ ad k-d-iniɣ, le match f acḥal i commencé dinna deg tmurt n Lezzayer, dinna, en fait, Tizi Uzzu, f acḥal i commencé? Ad ikumaṣi ɣef 8, lmeɛna-s ɣef 9 ɣur-wen. Ɣef 9 ɣur-wen. Ɣef 9 ɣur-neɣ, dɣa, akka ur k-ddérangiɣ ara, ncallah, a sidi, ad tnezza tura, ad tnezza deg beIN Sport, parce que beIN Sport 6, normalement, ad t-id-, Normalement, beIN Sport 5. Normalement, ad iɛeddi beIN Sport 5. Normalement, dinna. Déjà, tzemreḍ ad, Ah, ncallah, a sidi, ad terbeḥ. Tzemreḍ ma tkecmeḍ ar beIN Sport, beIN Sport 5, ad twaliḍ belli taffici-d ad yili lmatch n JSK. D acu, ur fhimeɣ ara acu d-tenniḍ. Nniɣ-ak, ma tkecmeḍ ar la chaîne-nni beIN Sport 5, ad tafeḍ belli afficin-d normalement belli ad yili lmatch n la JSK. Contrôlé. Voilà. Walaɣ kan, mi d-thedreḍ keččini, walaɣ belli terbeḥ Coton Sport 5 à 1. Oui. Et la JSK, il est obligé de gagner le match-agi, là, contre Berkane. Ah oui, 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 acuɣef? Parce que Coton Sport attan deg umkan amenzu, akka, s tesɛa tenqiḍin. Tettabaɛ-d la JSK. La JSK tura tesɛa xemsa tenqiḍin. Xemsa tenqiḍin, Berkane tesɛa rebɛa tenqiḍin. Tin ara irebḥen ass-akini, tin ara irebḥen, ncallah JSK, bien sûr. Ma terbeḥ la JSK, ah, bien sûr, la JSK, ad tavansi mliḥ bac ad tɛeddi ar zdat. Parce que mazal des matchs nniḍen ar zdat. Donc, voilà. Ma terbeḥ la JSK, pratiquement yiwen uqejjir-ines i la qualification, les quarts de finale, waqila, voilà. Ncallah, xaṭi, ncallah, dagi ass-agi Tizi Uzzu, ad d-tawi score igerrzen. Nɛawed akka, akken nɛeyya soit 1-0, match nul, ilaq au moins, lazem ad zegleɣ 2-0. Ncallah, ncallah, nekkni d ayen i nettmenni, ncallah. Nettraǧu tura, ur ttekkeɣ ara fell-ak awal. Oui. Ad nuɣal. Ay yerbeḥ, ad nɣal, ncallah, ad d-tawi lehna. Saḥi imensi-inek. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt. Ncallah ad terbeḥ la JSK-nneɣ, ncallah ad tgerrez. Ncallah ad terbeḥ aṭas, aṭas. Ncallah. Au plaisir, ad d-tawi lehna. Tanemmirt-ik. Ad d-tawi lehna, Dda Muḥ. Aya, beslama. Au plaisir. Au plaisir, tanemmirt-ik. Aya, beslama. Beslama. Tanemmirt i Ḥamid, d aḥbib n tedwilt, aḥbib-nneɣ, i d-yewwin awal. Nettraǧu ad ifakken les deux matchs akini, bac umbeɛd ad neḥbes le direct. Match terminé. Orlando Pirates, dayen. Non, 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 non. Non, non. Tura dayen ad neḥbes, pratiquement ad neḥbes. Pratiquement, ad neḥbes le match Orlando Pirates ifuk, yessuli, ha? Yessuli, atan 3 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ Orlando Pirates. Ẓriɣ, je suis tenté ad ak-in-sleɣ, mais le problème ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ akkagi, ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ a Murad akkagi. Siwel-d s Viber a Murad, siwel-d s Viber. Siwel-d s Viber a Murad. Siwel-d s Viber a Murad. D acu ɣef i yi-d-tessawaleḍ s Messenger? Siwel-d s Viber. Ur blokiɣ ara pourtant. À un certain moment, c'est vrai, blokiɣ, mais voilà. Donc, le match terminé, Orlando Pirates terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat Al Benghazi. Donc, Sṭif tura ilaq, ma tebɣa ad tessali iman-is, ilaq ad terbeḥ, bien sûr, ass-akini, parce que ad turar nettat d Enyimba. Voilà. Enyimba, donc, nettraǧu timlilit taneggarut, CS Sfaxien texṣer 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n l'Étoile du Sahel, akken teẓram takini deg le groupe wis 3, anda snat trebbuyaɛ n Tunes pratiquement ɛeddant. Eh ben, CS Sfaxien tégalisé-d tura akka, pratiquement di dqiqa imahat taneggarut, les temps additionnels i d-égalisé. CS Sfaxien, Étoile du Sahel, bla ccek ad faken 2 yiswiyen ɣer 2, donc ad qqimen d imezwura deg winat, yiwen ad yessali 9 tneqqiḍin, Étoile du Sahel, wis sin CS Sfaxien ad yessali ɣer 7 tneqqiḍin. Donc snat trebbuyaɛ n tmurt kif kif, bla ccek ad ifak akkagi, akkagi ara tfak temlilit-agi. Voilà, ẓriɣ ara, tzemrem ad twalim le match di beIN Sport 5. Normalement, vérifiwt mliḥ. U diɣenni, nekkni di Lezzayer. Azul a Murad. Azul a Murad. Azul fell-ak, a Ḥmed. Ayɣer ṣṣut-ik, ha? Dayen, lɣerba tamcumt. Ah, aywa, twalaḍ. Maɛlic, maɛlic. Amek i tettiliḍ? Mais rien n'empêche, mais rien n'empêche, a mmi, a gma, tebɛeɣ-k-in de près, hein. Eh ben, ṣaḥa, merci. Mais tessawaleḍ s Messenger. Tessawaleḍ-iyi-d. Pour te dire, sliɣ-ak-in i tedwilt-inek iḍelli, anda nekkini yettekk ṛṛay-iw, ma d-yettṣerfeḍ. Oui. Ini-as, les chiens aboient, la caravane passe. Eh ben, bien sûr. Agad-nni i d-yettqejjimen, d tismin a Muḥend Saɛid. Twalaḍ, mi nekkini tura ammer i yi-d-ttqejjimen ɣef lxedma, leqdic i xeddmeɣ, ayen, y a pas de problème. Mi qejjmen-iyi-d ɣef l'âge-inu, aya, raḥu. D acu d lehwa? Wa Muḥend Saɛid, wa Muḥend Saɛid, ad walin udem-nsen ɛedlen qbel nutni. Non, mais le problème, imi ak-id-yini akken t-id-yexdem iḍelli, wallah, ma, yeɛni, non, il faut pas les prendre, comment dire, au sérieux, tismin a Muḥend Saɛid, mazal-ik teǧǧuǧugeḍ, Allah ibarek. Eh, tura nekkini mi ara k-id-yexdem. Ah, ya Murad, amek ur k-iqerreḥ ara lḥal? Wallah, ma ur ẓriɣ ara. Non, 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 ilaq ad t-id-ssaliɣ. Wa Muḥend Saɛid, un homme public. Suref-iyi, suref-iyi, wagi d tikti-inu, c'est mon point de vue personnel. Oui. Vous êtes un homme public. Non, mais normal, j'accepte, j'accepte. Voilà, mais il faut accepter, vous êtes un journaliste. Vous êtes un journaliste. Oui. Tella yiwet lḥaǧa. Tella yiwet lḥaǧa, la k-id-ireggmen wala ur qebbel ara. Ih, tura nekkini, ima nekkini, ima, ça fait partie de la critique, a Muḥend Saɛid. Non, mais nekkini bɣiɣ ad attirer l'attention-nsen, imi d-ketben awal am akini, akini nekkni nous sommes jeunes, nous avons l'avenir devant nous, et cetera. Ça veut dire que je suis fini, neɣ amek? Anda ẓriɣ? Leɛmer deg ufus n Ṛebbi yella. Bien sûr, mais bien sûr. Tettawi imɣaren, tettawi ilemẓiyen, tettawi arrac imecṭaḥ. Donc, ur ilaq ara ad d-gren tamsalt-akini. Ah, voilà. Donc, imi d-wwin awal-akini, nniɣ-asen, ah, c'est pas vrai, c'est pas vrai, ssawḍen à ce point, nekkni d les jeunes, akka, akka. Oui. Ama Saïd a gma, ama Saïd a gma, tettawi lxir la JSK. Tḍurreḍ-ten, tḍurreḍ-ten, ki pa tzemmeḍ-asen tibṣelt ar tiṭ. D acu, nekkini seg-a ad nexdem ṣṣlaḥ, c'est tout. Ini-as, les chiens aboient, la caravane passe. Wallah d ṣṣeḥ, wallah d ṣṣeḥ, c'est vrai. Akka. Bon, revenons aux choses sérieuses. Wallah akka, c'est malheureux. Non, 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 il faut pas tomber des pièges, Slimane, c'est... Non, non, aql-i ttkemmileɣ. D'ailleurs, a Mourad, tu as remarqué, xedmeɣ-d une vidéo anda ǧawbeɣ avec un fond sonore teḍsa, une façon de répondre de façon artistique. Akka. Rriɣ de façon artistique, ttaḍsaɣ, ata, kunwi tennam-d, ssawḍen, nnan-iyi-d, neqqel d tinuḍin. Anda akka qqleɣ d tanuḍt nekki-wen? Ma qqlen nutni d tinuḍin, ad ccɣel-nsen. Mi nekkini xaṭi, mačči d tanuḍt, ur lliɣ d tanuḍt deg-wen. Je fais un travail journalistique, j'essaie de me mettre au service des supporters, ça s'arrêtera. Mais je n'ai jamais prétendu. Muḥend Saɛid, Muḥend Saɛid a gma, la tettawiḍ aleqqaf i la JSK, la tbennuḍ i la JSK. Argaz-nni ad yetthuddun. Ttṣeyyiɣ ad d-ɛiwneɣ, voilà. Bien sûr, mais bien sûr, tu es un être humain comme, voilà, tu es un être humain, avant tout, tu es un journaliste, mais une chose est sûre, c'est ça qui est vraiment, c'est, tu es un homme public. Il faut accepter la critique. Non, j'accepte. Il faut pas tomber dans leur jeu. Oui, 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 oui. D ṣṣeḥ. Non, non, ça fait là. Aṭas i yi-t-id-yennan akkagi, d ṣṣeḥ, je vais prendre. Voilà, akka d asawen. La tbennuḍ, la tessawiḍ, crois-moi a gma, crois-moi, même di lxedma, des fois, ad zappiɣ, ad Tizi Uzzu en direct sɣur-k. Mais ça fait plaisir, ad yerḥem Rebbi taɛebbuḍt i k-yurwen. Akka, akka iɛuzz Rebbi, akka iɛuzz Rebbi. Tella yiwet lḥaǧa, nekkni i k-id-rgimen, ur sen-nettaǧǧa ara, voilà, c'est des petits fauchetons, c'est des petits minables, c'est des lascars. Akka, Allah ɣaleb. Allah ɣaleb. Akken-nni d axxam n Buǧilimat. Maɛlic, xaṭi kullec. Ncallah. Ncallah. Voilà, ad d-uɣalen waman ar tregwa. Ncallah, d ayen i nettmenni. D ayen i nettmenni. Voilà, d ayen i nettmenni. De toute façon, après, à partir de la deuxième mi-temps, ad nili en direct, ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ ad tessiwleḍ, avec plaisir. Je souhaite, c'est bon, c'est de, à partir de 4 heures, 4 heures et demie du matin, dinna n tmurt, nettenkar d axeddam. Ad k-iɛin Rebbi, il n'y a pas de problème. Nekkni, on va suivre, c'est tout. On va suivre. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. D'ailleurs, ça me fait mal, ça me fait mal. Mais si ruḥeɣ ɣer lǧerdan, c'est la compétition, voilà, ça va jouer à 20 heures dagini, 21 heures en Lezzayer. Oui. Mais quand même, ils vont penser à des immigrés, même de l'Angleterre, en Allemagne, en Suisse, en France, un peu partout dans le monde. Oui. Voilà, donc, voilà. Après, là, oui, c'est des choses qui, ça me dépasse. Absolument. Voilà, c'est pas une critique que je fais, quoi. Voilà. Ah bah, c'était bien fini. Tanemmirt-inek. Suref-iyi, ddeqs-agi ur k-ssawleɣ ara, ur d lweqt kan. Sinon, voilà, ẓer ḥemmleɣ-k, ttqadareɣ-k. Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Ça me fait plaisir par rapport à ce que tu fais, ama d keččini, ama d wiyaḍ. Mačči d, ki qqaren, mačči d, c'est pas les lascars pareil qui vont te blesser, non, qui vont réduire ton professionnalisme. Donc, pour une troisième fois, les chiens aboient, la caravane passe. Tanemmirt-ik, jmaɛin, jmaɛin. Tanemmirt-inek, vraiment ça. Ṣaḥa, merci. On croise les doigts pour la JSK. Aya, au plaisir a Mourad. Tanemmirt, tanemmirt. Aya, salama. Voilà, tanemmirt i Murad i d-isawlen. Ad neḥbes tura, ad nruḥ ad nečč imensi, Remḍan yetteddu-d, ad nruḥ ad neẓẓal. Bon, wid ur ttẓallan ur d-tuqiɛ ara ccɣel-nsen, nekk ttẓallaɣ. Akka ad t-id-nini, ulac tuffra, kul yiwen, ula d Rebbi yenna-t-id deg wawal-is, yenna-yas, kečč tesɛiḍ ddin-i, nekk sɛiɣ ddin-iw, on se respecte. Akka nekkni jmaɛ liman i neqqar di tmurt n Leqbayel, anda yella lǧameɛ, tella tejmaɛt. Lǧameɛ i wid yettẓallan, tajmaɛt i wid ur yettẓallan ara, ma bɣan ad qqimen dinna, ad d-mlilen quand même. Wid nutni sɛan l'espace-nsen ad d-mlilen. Akka i ttwaxedment tudrin. Donc, voilà, on est obligé ad neḥbes, ad nuɣal mbeɛd, balak la deuxième mi-temps, neɣ balak même mi ara yebdu lmatch, ad nili yid-wen, anda tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-tinim ṛṛay-nwen ɣef wayen d-yettilin merra. Ẓriɣ am wi d-yessawlen, Allah ɣaleb, on doit arrêter. Ufiɣ-d s anwi d-yessawlen, ur ẓriɣ anwi d-yessawlen, yella wi d-yessawlen, ur k-in-sliɣ ara, ur n-sliɣ ara, parce que senseɣ dakini, ssexsiɣ dakini le, amek i s-qqaren, newweḍ-d pratiquement ɣer taggara. Uɣal-d taswiɛt, anwa wi d-yessawlen, seul. Ah, seul, seul, seul. Seul, seul akini, ncama. Seul akini, la, k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Ncama. Tanemmirt. Merci. Txedmem ṛṛay-nwen. Yezmer-awen Ṛebbi. Voilà. Voilà, wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet pendant le match, ad d-nuɣal, ma yebɣa Ṛebbi, ad neqqim yid-wen, ad d-nawit le reste, ad d-nawit le match ensemble, ad d-ndiscuti, balak ad nessiwel même i umeddakel-nneɣ Racid Ḥamuta, ad yili deg unnar, ad ɣ-d-yini, deg unnar umenzu n novembre, ma yebɣa, ad ɣ-d-yini amek yettwali à la fin de la première mi-temps. La deuxième mi-temps diɣenni, umbeɛd la deuxième mi-temps, ad neqqim diɣenni yid-wen, ad nxebber un maximum d'informations ɣef wayen i d-yettilin. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat. Rjut kan ad d-ssaliɣ le générique, le générique, voilà, le générique, le générique, ad ken-ǧǧeɣ s teḍsa d nnecraḥa. Tanemmirt-nwen, ar tufat.